Muidugi. Aga enne kui me liigume edasi juba sponsorite koostööpartnerite juurde, siis me võimegi ringi vaadata, milliseid põnevaid töötubasid on. Siin samas multimeediat, jah, sorry, ma olen harjunud vaata võibolla vahel ilma kaameratega kõndima, aga siin samas multimeedia töötoas saab pilti teha. Ma saan aru, et siin on ka virtuaalreaalsed VR-prillid. Võibolla lähme kuurime siin kohe noorte käest lähemalt ja saame teada, mis siin täpselt toimub. Tervist! Kuidas nimi? Olari. Olari? Jah. Olari, ma saan aru, et siin on toimumas mingi VR action. Ma arvan küll. Ma ootan järjekorras. Sa ootad järjekorras. Kas sa oled kunagi enne, kas need võib kutsuda nüüd Oculus prillideks või on need VR prillid, kas sa tead ka juba? Jah, VR prillid. VR prillid. Oled sa enne kogenud, peas hoidnud enne VR prille? Olen. Mis tunde tekitab? Reaalse tunde. Reaalse tunde. Kas sina näed tulevikus, et näiteks nende samade prillide olemasolul meie igapäevased harjumused võivad muutuda? Kindlasti, mingil määral, ma usun. Järjest kätte saadamaks need lähvad ja... Kas sa tunned, et sa tahaksid juba varsti neid kodus koomada? Ei, ma arvan, et seda veel mitte vast. Veel mitte. No igatahes edu ja jõudu sulle ja head avastamist. Ma vaatan sinna Neiu Mustas ka, uurime kohe lähemalt, kuidas nimi? Kristi. Kristi. Ja Kristi, ma saan aru, kas siin on mõni mäng, on see mõni action mäng või avastamismäng? Ütleme, see on pigem action, aga on ka täiesti selliseid harivaid mänge, kus siis saab tõesti ruumis laivis siis nii-öelda ringi käia, uurida asju, aga ütleme, see on tõesti pigem poistele selline actioni mäng, et kosmoselaevaga pead siis eest põgenema siis. Aha, selge. Ma saan aru, et üks mees on sõna otseses mõttes praegu kosmoses ja me, kui me vaatame ka ekraanile, mis tal toimub, siis noh, põhimõtteliselt mees päästab maailma, nii nagu ikka arvutimängudes see käib, sa päästad maailma, sa oled Galaxy kuningas, sul on universum vaja päästa ja kõik on selle noormehe kätes, kõik, mis praegu juhtub, see on nagu vana hea Hollywood, ainult vahen see, et see noormees on ise pea osas, nii et igates edu ja jõudu. Kuidas ta nimi on? Kuidas su nimi on? Marek. No nii, Marek, kuidas sa kommenteerid? Oled sa kosmoses või oled sa hallo kosmos? Oled sa kuuldel? Täpselt ei oskagi öelda. Ilmselgelt praegu Marek on täiesti omas maailmas. Igates edu ja jõudu sulle, Marek. Sellised lahedad asju võimalik ka teha noorel meistril. Meie aga liigume edasi. Ja vahepeal antakse siin märku ka, et ega ma tean, töötubadesse võibki jääma nagu mängida. See on otseses või kaudses mõttes. Aga siin on ka väga praktilisi asju. Näiteks me kindlasti käime hiljem külas ka päästeteenistusel ja päästeteenistuse töötoas ma olen näinud, et inimesi on pandud ka näiteks, mitte nüüd päris lahasesse, aga kanderaamile ja kuidas neid erinevatesse õnnetusolukordadesse transporditakse ja kuidas seda teevad päästetöötajad, seda on ka võimalik seal näha. Siis on veel autonduse töötuba, kõige õigem on lihtsalt ise kohale tulla ja need ära proovida. Aga selleks, et üldse noormeister ja noormeister 2017 saaks aset leida, selleks on vaja lisaks headele inimestele, noortele, võistlejatele, õpetajatele ja koolidele vaja ka häid koostööpartnereid. Ja järgnevalt me lähmegi, teeme tutvust meie heade suursponsoritega. See ei ole praegu suursponsor, see on lihtsalt Lahe Tegelinski. Nii et meiega lähme külla ja vaatame, miks on otsustanud meie head koostööpartnerid just õla alla panna noorele meistrile ja seda puhku siis numbriga 2017. Ja tuleme külla Makitale. No kui mina mõtlen esimest korda Makita peale, siis ma tean, et kõik, mis puudutab erinevaid abivahendeid tööriistasid, siis Makita on just õige partner. Tervist! Tere! Kuidas nimi? Marko. Tere, Marko! Tere! Ja. Marko, miks on Makita otsustanud õla alla panna noorele meistrile? Eelkõige sellepärast, et kui me oleme noortele lähedal, siis me saame tutvustada tänapäeva tehnoloogiaid neile. Ja see läbi siis noored teevad endale tulevikus õigeid otsuseid. Ütle, kas kui, oled sa täna saanud ringi ka käia, Marko, või oled sa suurem osa just enda boksis olnud? Hommikul väikse tiiru jõudsin teha, aga pigem siin ikka, jah. Ütle, millistes valdkondades, kui me räägime, siis on 31 võistlusest, millistel võistlustel just Makita on väga, väga esindatud? Tuleb sul kohe niimoodi hoobilt peast meelde ka, sest ju võistlused on nii palju. Kas sa tead, millistel võistlustel just Makita on kindlasti väga vajalik abimees? Jaa, kindlasti tuleb meelde. Aednikud,
puhastustöötajad, plaatijad, mööblidislerid, maastikuehitajad, elektrikud, elektroonikud. Ütleme, et need on peamised. No tegelikult ju tänapäeval erinevad tehnoloogilised abivahendid põhimõtteliselt on igal pool meil juba olemas. Ma arvan, et isegi äkki ka köögis äkki mingil määral võiks ju täiesti kaudses mõttes olla. Ja kindlasti kööki sobivad ka ja eelkõige siis, kui sa köögis toimetad midagi, ikka tekib vähekene mustussodi, mille jaoks on meil tolmuimejad olemas valikus, millega siis jällegi puhtus ja kord maja luua. Nüüd te, Marko, milline sinu enda taust on? Kas sinul on mõni oskus, lisaks sellele loomulikult sa tunned kõiki masinaid, kas sina oled ka mõnda ametit õppinud? Ametit õppinud? Ma olen tegelikult õppinud nii ehitust kui ka majandust, aga hetkel olen jäänud turunduse peale pidama. Aga selles mõttes sa tead, vaata turunduses on ju sa tead ise väga hästi, et kui sa tead köögipoolt, siis ju turundus ka toimib. No loodetavasti toimib, jah. Et loodetavasti on seda näha ka kõikjale ja paljudele. Ütle, kui sa peaksid ise loomustama, siis mida sinu jaoks sümboliseerib Makita? On see töökindlus, on see kvaliteet, on see mugavus? Mis need märksõnad võiksid olla? Kindlasti on nii mugavus, kvaliteet. Ja kogu see Jaapani kvaliteet ja Jaapani traditsioonid, mis nii-öelda kogu selle kvaliteedi usalduse kiiruse töömugavuse kokku meisterdab. Kas me võime mingisuguseid sarnasusi paralleele ka tuua eestlaste ja jaapanlaste vahel? Et jaapanlased on teada tuntud väga töökad inimesed. Nad tõesti, noh, neil on väga kõrge dissipliin. Nad väga hindavad seda, et neil peavad olema korralikud tööriistad, sest siis sa saadki head tööd teha, et kas me võime öelda, et eestlastel on palju sarnasusi või kas oskad erinevusi välja tuua? Oi, see on... Ma tean, ega ma ise ka improviseerin peast praegu küsimusi. Mul on siin mõned küsimused ka, aga ma vaatan, kuhu jutt ise ka läheb. No sa oled turundusmees. Et mis su enda kogemuse põhjal? Ma eeldan, et sa oled ka Jaapanis käinud või ei olegi veel? Kahjuks ei ole mul seda võimalust veel olnud Jaapanis käia. Aga sa oled kindlasti jaapanlastega kokku puutunud, ma eeldan seda. Olen jaapanlastega kokku puutunud ja nende lähenemised on väheke teistsugusemad kui meil eestlastel või eurooplastel, aga proovime nendega hakkama saada ja toime tulla. Ütle, mis sa näed tulevikus järgneva lähiaastate tuleviku perspektiivis, kuhu Makita erinevad tööriistad, kuhu nad liikumas on, kas nad liiguvad rohkem automatiseerituse poole, kas nad liiguvad rohkem kerguse poole, mis, kuhu nad liikumas on sinu tunnetuse järgi? Makita tööriistad kindlasti on tegelikult akutehnoloogia, mis hakkab peale tulema ja juhtmed kaovad kõikidelt masinatelt ära. Lisaks on veel võtab akutehnoloogia üle ka bensiinimootoritega masinad, nagu meil siin täna väljas on akutööriistad, aiatööriistad just, kus kohas siis, mis annab nii-öelda tööd tehes vaikuse. Bensiinimootorid saastavad palju enam ja tekitavad müra ja vibratsioon ja akutehnoloogia eemaldab selle. No ma saan aru, et sa oled siia kaasa võtnud ka mustkunstniku endaga, et kas see on ainult Makita tööriistadega võimalik? Ütleme, võimsus kindlasti annab selle eelise ja Makita teeb selle ära. Ma saan aru, et siin on nagu tõeline noormeister või vanameister juba täiesti olemas. Aga vana noormeister, ütle, hea inimene, mis, kui siia nüüd täna tulla just noormeistrile täna ja homme ja mitte kui võistleja, siis mis sinu sõnum on pealtvaatajana noortele, et mis su sõnum on erialade või ametite valikul enda elukogemuse põhjal, millest lähtuda, keda või mida kuulda, ka siis ennast õpetajaid, mis su elukogemus ütleb? Ametivalik, seda on kindlasti väga keeruline soovitada, aga Makita on siin, et tutvustada innovatsiooni, ja sellelt lähtuvalt siis, et need noored meistrid, tulevased meistrid teevad siis õiged valikud, kui neil on vaja mingit tööriista kasutada ja midagi luua või ehitada. Kusjuures mina pean omast kogemusest tegema väga suure kummarduse just akutrellile.
ja Makita akutreilile, sest ma tean, et see on mul papsil olnud väga kaua aega ja see toimib laitmatult siia maani. Akud peavad, kõik jutud. Lõpetuseks veel mõned soovitused või mõtteterad üldse noortele, kes noorele meistrile on tulemas, võistlemas või lihtsalt kaaselamas. Ütleme, et täna, mis meil siin boksis on väga minimalistlik valik. Et toote valik Makital on väga suur ja sealt lähtuvalt on tegelikult iga töö ülesande jaoks omale sobilik tööriist. Et teeme siis tööriista valides õiged otsused ja õiged valikud. Kõlab nagu plaan. Kuulge aga suured tänud loomulikult ka kogu Makita perele, kui nii võiks öelda, sest Jaapanis perebusiness on väga teemas ja ma olen täiesti enam kui veendunud, et ka Eestis samamoodi. Igatahes, Makita on tõesti sellel aastal noormeister 2017 suur sponsor. Aitäh teile ja aitäh muide. Lisaks sellele, et nad on siin ka täiesti boksiga väljas, siis tegelikult Makita on pannud väga paljudele võitjatele, auhinnalistele kohtadele välja pannud ka erinevaid auhindu. Need on põnevad lahedad ja ka meelelahutuslikud tehnoloogilised vidinad, mida siis noored nautida saavad parimatest parimad. Tänud teile mehed, edu ja jõudu. Meie aga liigume edasi. Ja vaatame, mille põnevaga meid üllatavas Tallink Hotels grupp ja meil on siin kaks meeldivat daami ja üks nendest võttis praegu otsuse vastu, et Kristel jääb täiesti üksi. Tere Kristel! Tervist! No Kristel, Tallink on bränd, mis tõenäoliselt Eestis, ma tulen kohe siia poole, ma jäängi siia poole seisma, mis ei ole siin jah. Et mis tõenäoliselt eestlastele polegi vaja tutvustamist. Aga võibolla mida palju te tea on see, et Tallinkas on väga palju erinevaid töökohti ja ameteid, mis kõik tegelikult on ühe suure pere all. Milliseid ameteid Tallink Hotel, Tallink Grupil pakkud on? Alustaks siis sellest, et Tallink Hotels on Eesti suurim hotellik, et meil on umbes 400 töötajat. Ja nii nagu ikka, et mida rohkem inimesi, seda rohkem on liikumist ja vajame endale toateenijaid, koristajaid, nõudepesijaid, kokkasid, kelnereid, teenindajaid, vastuvõtu teenindajaid, kõike, mida hotellis ette tuleb, kõiki neid töökohti me vajame. Ütle, kus Kristel sina need viimaste aastate jooksul, kas need trendid tööjõuturul on nagu muutumas ka, kas sa näed, et näiteks pigem rohkem just teenindav valdkond on see, kuhu rohkem läheb käsi. Kuhu sa näed, et trendid liikumas on? Sinu enda kogemuse põhjal näiteks viimast aastat jooksul, mida sa näed, kas just pigem just puhastusteenindus või rohkem just hotelliteenindus või hoopis tükkis kokkaamet ja nii edasi? Ma päris täpselt ei saanud aru, et kas kuhu inimesed liiguvad või kuhu me vajame inimesi? Küsiks siis nii, et kuhu te vajate? Just, et kuhu on näiteks nõudlus suurenenud teie enda kogemuse põhjal? Ma ei oska isegi vastata. Ma arvan, et igale poole. Toateenijad, teenindajad, kokkad, igale poole on nõudlus on suur. Ja. Ütle, kas Tallink on selline bränd, mis on Baltimaades ja Skandinaavias tuntud, et kui mõni noor, kes on väga suure ambitsiooniga, kas Tallinkil on ka maailmavallutus, Tallink Hotelsil on ka maailmavallutusplaan täiesti olemas? Päris maailmavallutuse plaan ei ole, aga Baltikumi ja Baltimere äärne meil on juba vallutatud. Meil on vallutatud. Võib-olla natukene Euroopa turgu ka. Üldse lisaks lihtsalt seda, et Tallink Grupis on umbes 7000 töötajat, mis teeb selle vist kõige suuremaks tööandjaks üldse Eestis. Ja selle tõttu on Tallinkil väga palju arenguvõimalusi, õppimisvõimalusi, töövõimalusi, karjäärivõimalusi, et rahvusvaheline kontsern oma töötajatele on väga palju soodustusi, oma inimesi hinnatakse väga kõrgelt, see ongi meie vara ja. Ütle, kas Kristel, oskad sa öelda, miks te olete just noorele meistrile otsustanud tulla ja olla üks suur sponsorites, sest kui me võtame, ma räägin siis väga ausalt, olgem ausad ju, kui sa võtad noore, siis tegelikult ega nemad ju kohe nii öelda raha tagasi ei too, kui me räägime niimoodi. Aga see on ikkagi väga tänuvarne asi, et on just otsustatud siia tulla. Miks Tallink seda teeb? Väga lihtsalt.
ma arvan, et me usume sellesse, et kui sa panustad kuhugi, et siis see on nagu investeering inimestesse ja inimesed oskavad seda hinnata. Ja jah, me panustame noortesse, nad veel ei oska, me õpetame nad välja. Nad ikkagi, see on, ma arvan, et pikemas perspektiivis firma võidab sellest. Ütle, kas, mis sinu kogemuse põhjal, kui kiiresti noor uus töötegija hotellinduses sisse elab, kas need töövõtted, kas nad aimavad, on neil aimu, kui suur see tempo on tegelikult hotellides või töömaht, millised nende, kuidas siis öelda, reaalsuse tunnetus on sinu kogemuse põhjal? Ma arvan, et noored on väga üllatunud, kui selgub, et need nõudmised on väga, tegelikult on ikkagi, tööd on vaja väga kiiresti teha, väga kvaliteetselt, nõudmised on ikkagi, no see on üllatus noortele. No ma isegi mõtlen, kui ma näiteks hotelli lähen, siis ma ju tean, et check-out välja kirjutamise aeg on 12, sisse saad juba kella 2 või kella 4 sõltuvalt on ju hotellist. Ja siis selle aja jooksul põhimõtteliselt peab nagu magic ime juhtuma. Aga Kristel, mis sinu enda kogemus on? Kuidas sina Tallinkisse sattusid? Mis sinu lugu on? Mind kutsuti minu endine siis juht. Läks Tallinkisse tööle ja kui ta seal mõnda aega oli töötanud, siis ta nägi, et on selline töökoht, kuhu ta vajas siis minusugust inimest. Just. Aga lõpetuseks, Kristel, võibolla, mis arvad, mis su soovitus või soov on noortele, kes mõtlevad hotellinduse valdkonna peale, mis on tegelikult väga lai, millest valikutel lähtuda, kuidas neid valikuid teha sinu elukogemuse ja valikute põhjal näiteks? No, ma tean, et see on väga individuaalne, aga mida sa enda elukogemusest oskaksid noortele just soovitada? No minu jaoks, miks ma ise sellele alale kuidagi niimoodi sattusin, on see, et teenindaja ja sellist hotellitööd on võimalik teha kooli kõrvalt. Ja kui sa juba kooli kõrvalt hakkad kuskil ameti peal tööle, sul on juba kogemused, kui sa oled veel andekas ja kiire õppija, siis sa arenedki kiiresti ja kuidagi, noh, kõige olulisem võib olla see, et kui hotellindusse tulete tööle, et siis oskaks suhelda, oskaks ja tahaks inimestega suhelda, see on võibolla kõige tähtsam. Ja kuidas keeltega on Tallinki hotellides? Millised keeled tulevad kindlasti kasuks? Et see on nagu või selline suur pluss juba kirjas. No nüüd ongi, et kui keegi tuleb hotelli tööle, siis enda käest on mõistlik küsida, et kas ma olen inimeste inimene või olen omaette nokitseja, sest tööd on nii omaette nokitsejatele, siis ei ole vaja rohkem kui eesti või vene keelt. Ja kui on ikkagi sellised esinduselikud, noh, selles mõttes frontline, eesrindetööd, et siis võiks lisaks eesti keelega ikkagi soome, inglise ja vene keelt väga oluline ka osata, just. Kui suures seda kuulen ma üha rohkem ja rohkem. У меня тоже такой, как-то я говорю по-русски, сенсюка, не мясо, не рыба. Хотел бы быть лучше, хотел бы говорить. Ага, сен juba teine jut. Veel, Kristel, Tallink on täna, te olete välja pannud lahedaid Tallink Hotels Gruppi näol erinevaid lahedaid auhindu noortele. Aga mida te täna siin boksis ja homme tutvustate just noortele? Ütleme niimoodi, et me üritame lõksu tõmmata siis enda juurde tööle meelitada siis säravamad pead, kes siin ringi liiguvad ja tutvustada ennast ka kui lihtsalt kui väga head tööandjat arenemisvõimalist tööandjat ja karjäärivõimalus ja sellised. Ja mis seal salate, te olete pannud ka päris magusad auhinnad välja noortele meistritele, vastab see tõele? Jah, sest me tahame neid. Me tahame, et need noored meistrid, andekad ja töökad inimesed, et nad teaksid meid, et nad tunneksid meid ja veel parem, kui nad meie juurde tööle tuleksid. Igatahes tõesti, tõsid on. Tallink Hotels Group on üks suur sponsorites sellel aastal 2017. Lisaks sellele, et nad on hea ja paremaga tulnud meid toetama, nad on välja pannud väga palju auhindu, on nad täiesti olemas ka siin noore meistril C-hallis. Kristel koos kogu tiimiga on siin kenasti olemas ja loomulikult nende käest saab ka küsida igasugu küsimusi, mis puudutab just karjääri ja ameti valikut. Aitäh sulle, Kristel! Aitäh! Igatahes suured tänud tõesti Tallinkile kogu tehtud töö ja panuse eest ning loomulikult, mis veel ees leiab. Ees tulemas on, aga siin kõrval nüüd on mingi värk on. Ma ei tea, kas see on robot tolmu imeja või see on, ma isegi ei tea, mis see on, aga siin on vist mingi robotite vastasseis. Kas tõesti Transformer 5 filmitakse siin samas noorel meistril?
kohe saame teada või see on Eesti Saaremaa valss, mida te praegu näete robotite esituses. Kõik võimalikud variantidel olemas. Nagu näha, siis Makita robot tolmu ime ja vaikselt liigub, otsib praegu väljapääs, noored on ta sisse piiranud, teevad barrikaadi ja tema tantsupartner juba natukene nuuksub, tuli on punane, ta ootab, millal tantsupartner tuleks lähemale tagasi. Aga ma sanan, et ega siin ühed noormehed on ühe põneva masina kokku pannud, kohe uurimegi lähemalt. Mida see masin endast kujutab? Ma näen, et siin on meil Sven. Tere Sven! Tervist! Sven, mis masin see on? Tegemist on siis Robotino 3-ga Festo poolt tehtud ja õppematerjaks on ta TTHK-st täiesti olemas, kui õpid roboti tehnikuks. Tehnikuks, väga hea. Aga sa pead meid natukene valgustama, et TTHK on Tallinna Tööstusharidus. Just nii. Väga hea. Tallinna Tööstusharidus ja robotika. Kuidas? See on põhimõtteliselt... Kui sa õpid selle tehnika ära või kuidas see asi töötab, siis hakkad võibolla neid kunagi Makita laadseid roboteid tegema ise. Nii et see on siuke prototüüp sellest. Sellega on väga hea õppida nii et selle põhi tõed ära, kuidas see asi töötab ja kuidas seda programmeerida ja nii edasi igasuguseid ülesandeid tal anda. Et siis kunagi võibolla Makita jaoks teha neid paremaid roboteid siuksed väiksevaid. Nii et ma saan aru, et ega ju, kui sa esialgu vaatad, siis ütleme nii, et kui ma näiteks mina isiklikult tehnoloogia valdkonnas olen väga nõrk, kui ma vaatan selle nendele masinatele otsa, siis mulle tundub, et seal on mingid jõhkrad protsessorid ja mingid juhtmed ja kui sina oled nüüd Sven seda õppinud, kui raske see tegelikult on, kui sa selle tükkideks võtad? Ma selles suhtes, ma sain alles eile esimest korda seda proovida programmeerimist, ma pole veel jõudnud sinna maani. Sa pole ja juba liigub vä? No saad aru Sven, sa oled mingi müstiline mees. Üle öö, mees paneb ise robotit liikuma. Sain lihtsalt programmeerimist õppida ja kiire juhendusega. Ja nüüd ma saan aru, et sa käid ka arvutiga lingi ja teed väikseid uuringuid ja monitoorid. Ja ma lihtsalt kontrollin, et ta oleks kõik niimoodi kontrolli all, et kõik töötaks nii nagu vaja. No selge, igates Sven tänud sulle ja nagu näha siis tõesti Makital masinapark on väga suure lai. Ma isegi ei tea, kas me võime rääkida siin sadadest erinevatest masinatest või tuhandetest lausa isegi, pigem sadadest ikkagi, aga need mitmed masinad on siin ka välja toodud. Nagu näha siin saab ka reaalselt saagida, üks mees kollases on otsustanud enda päevase stressi välja elada ja on otsustanud ühe korraliku mootorsae kätte võtta. Aga loomulikult kõik asjad, mis siin tehakse, on Makita head inimesed kohe kõrval olemas ja juhendavad. Kui saetakse välja täpselt 303 grammine tükk, siis on see Bluetooth kõlar võitel auinnaks. Nii et mitte mõõtmed pole tähtsad, vaid just kaal. Ja 303 grammi. Okei, 303 grammi. Vaatame kohe, kas huvitav, kas ma... Saaks sellega hakkama ka või mitte. Aga tead, me tuleme hiljem siia tagasi, sest ma tean, et ega meil on ajagraafik väga tihe. No siin härrasmees saagis ühe pakku välja. Ma vaatame ka, mis koolist ta tuleb. Tal on siin üks väga hea särk seljas. Nii palju see tuli, 300 ossa raks. Kuidas on nimi, härra? Valev Väljas, Järv on kutsehariduskeskusest. Tere, Olav. Nii, Järv. Valev, vabandust, Valev. Valev, nõelge, kas teil on alati hea silm olnud? Ei saa seda öelda, et nüüd väga täpne on reaktsioonikiirus, ütleme selle üle ei saaks kurta, aga siin seda vaja ei läinud kahjuks. No igatahes teie tulemus läheb kirja, ma saan aru, et kas see on siuke top 10 tulemus või? On selline topi ligidal. Topi ligidal? No võt, ega siin noored teevad korralikult silmad ette, aga igatahes edu ja jõudu ja nagu näha, ega siin mehed ise ei peage väga palju tegema, masinad teevad kõik Makital ära, meiega lähme edasi. Lähme uudistame, mida võiks endast kujutada töökohapõhine õpe ja miks see võiks olla kasulik ning kuidas see erineb tavalisest koolis või kutsehariduskeskuses õppimisest. Kas see tähendab seda, et minnaksegi reaalselt iga päev töökohale ja õpitakse, saame kohe teada ja teeme juttu Piretiga. Tere, Piret! Tere! Piret, mida tähendab töökoha ei ole, on koha. Töökoha põhine õppe. Mida see endast kujutab?
töökohapõhine õpe on selline õppevorm, kus õpilane on 2/3 ajast töökohal ja 1/3 on ta koolis. Kuidas Eestis sellega lood on? Kui populaarne on töökohapõhine õpe? Töökohapõhine õppe Eestis ei ole praegu väga populaarne, sellepärast, et see on selline õppevorm, mis nõuab tööandjatelt väga suurt panust. Ja tööandjad ei ole veel valmis nii palju sellesse kutseõppesse panustama. Aga ma saan aru, et jää on murtud ja esimesed laevad liiguvad. Sa ütlesid nii ilusti ja esimesed laevad liiguvad ja ma loodan väga, et see ei külmu kinni seal taga. Ütle, kas Piret, kuidas nende ametitega on? Et kas on mingid teatud ametid, millel on eelised ka, et saab just paremini seda töökoha põhist õpet rakendada või tegelikult ikkagi asi on rohkem koostöös kinni? Tegelikult on ikka nii küll, et mõnel erialal on seda lihtsam rakendada. Võibolla kõiki neid ei ole ära kasutatud. Ma toon näite laotöötaja. Laotöötaja tegutseb laos, eks ole, aga kui ta õpib seda ainult koolis, siis luua see laokeskkond sinna kooli ja anda õpilasele neid ülesanded on oluliselt keerulisem, kui nii-öelda seda laokeskkonnas teha. Samas on jälle sellised erialad, kus on vaja väga sellist eelnevat tehnilist teadmist ja ka oskust enne, kui sa saad mingi masinakallale näiteks minna. Et seal on nii kallid masinad taga, et seda on väga keeruline seal töökohas nii-öelda nullist alustada. Ütle, kas kui sa nüüd oled näinud mõlemat varianti, mõlemat versiooni sellisest õppimisest, siis mis need plussid, miinused on või isegi plussid tavaline kutseõppe versus töökohapõhine õppe, et mis sa seal erinevusi näed? Ütleme niimoodi, et tavaline kutseõppe sobib ja on nagu eeliseks neile, kellele meeldib pikendada sellist õppimise turvalist keskkonda. Ta on tulnud põhikoolist või ka gümnaasiumist ja ta on harjunud sellega, et ta läheb hommikul kooli ja ta õhtul tuleb koolist. Töökohapõhine õppe, selle pluss on jälle see, et kui inimene ei taha seda koolikeskkonda enam, tal on mingid ebameeldivad kogemused või tal on juba sellest küllalt saanud, siis tema saab jällegi seal veeta suurem osa ajast töö juures ja siis ta käib seal koolipingis teooriat omandamas ja see teooria tema jaoks on juba boonuseks, sest ta töötab ja ta tunneb juba otsest vajadust aru saada, et miks ta mida teeb. Kõlab täiesti loogiliselt. Ütle, kui me võrdleme muu Euroopaga, mul tuleb kohe esimesena meelde võibolla Šveits ja sealne, kuidas siis öelda, meistrite või põlvest põlve oskused, mis antakse edasi, et kas Šveits on mingil määral selline hea näidis sellise töökoha põhise õppe puhul või mis riike ma võiks eeskujuks tuua? No Šveits on kindlasti üks nendest ja Saksamaa on muidugi see, kelle eeskujuga Šveits seda teeb. Seda nimetataksegi tegelikult Saksa mudeliks, mida siis tegelikult see Kesk-Euroopa rakendab. Et see on hea mudel, aga sakslased ise ütlevad ka, et te võite võtta sealt mingid elemente ja te võite meie kogemust kasutada, aga te ei pea kopeerima ja me ei saagi seda kopeerida sellepärast, et sealsed ettevõtjad on ajalooliselt harjunud juba selle panustamisega haridusse, mida meil kahjuks ei ole. Aga on tulemas. Ma väga loodan. No ma loodan ka, et pärast sellist intervjuud. Aga kuule, hea inimene, mis on selline lõpetuseks selline soov või soovunelm või selline soovitus oleks? Me oleme rääkinud täna palju soovitustest noortele, aga võibolla milline sinu soovitus oleks siis tööandjatele ja noortele või ükskõik, kellele sa sooviksid öelda midagi? Ma sooviksin tööandjatele öelda, et võtke see võimalus ja rakendage töökohapõhist õpet oma ettevõttes, sest siis ei pea te ohkama, et miks koolist ei tule selliseid inimesi, nagu meile vaja on. Igates väga julge üleskutse. Aitäh sulle, hea Piret, edu ja jõudu. Ja loomulikult siin saavad ka juba õpilased ise tulla uudistama, kus kohas juba võimalik on töökohapõhise õppega tutvust teha. Meiega lähme vaatame edasi ja meie programm on tõesti tihe. Ja ma ütlen kohe ära, et ega minu pea pole ka mikroprotsessor, mis suudab kõik asjad pähe jätta. Isegi Karol on siin antennid käivad juba siuh ja säuh. Meiega lähme edasi, vaatame, ega see minult ei kukkunud siin või kukkus. Ja ei, see on tähtis paber, seda ma ei saa jätta.
siin on kõik plaanid olemas ja seda paberit ei tohi maha jätta. Muide ka head külalised, teil on kindlasti mõistlik selline plaan endaga kaasa võtta, kui te tulete noorele meistrile. Aga meie lähme nüüd külla Gerdile. Ja Gert alustas tänast noore meistri päeva ühe korraliku pauguga, aga nüüd pärast seda pauku on mees sattunud mulli. On sattunud mulli ja ütleme siin kohal ka tere, ma tulen siia poole Gert. Tere Gert! Tervist kõigile! No Gert, ma saan aru, et sinul on siin kaasas üks tõeline, võiks öelda, unistuste keskkonna looja, kui nii võiks öelda. Ja õige, et see on mu klassivenna poolt tehtud mulli masin. Ja poole aastaga on võimalik saada Tartu kutsehariduskeskuses nii palju asju selgeks, et suudad ise teha nullist sellise masina. No ma arvan, et kui sa tahaksid tüdruksõpra või kedagi üllatada, siis näiteks tuleb õhtul koju või lähete kuhugi välja, siis selline masin on ikka korralik, ütleme siis need komplimendid saaja. Ja võib ka ju midagi muud välja mõelda, näiteks lilled kuskilt peidust välja võtta või siis sõrmuse. No kohe niimoodi või? Oi Gert! Kule ka, Gert, kes veel ei tea, mida sina õpid Tartu kutsehariduskeskuses? Mina olen esimese kursuse mehatroonik. Kes mitte kunagi pole kuulnud sõna mehatroonika, siis mida see lihtsustatult öeldes kujutab endast? See kujutab endas selgeks õppimist elektroonikas, IT-valdkonnas ehk programmeerimises ja mehaanikas. Ehk siis, ütleme, tehnikamasinate hooldus, parandamine ja kas või kokkupanemine. Kui sa peaksid ühe masina võtma üksikule saarele kaasa, teades, et seal on ka elekter, siis mis on see masin, ilma millete sina küll igapäeva elu ette enam ei kujutaks, Gert? Mis see võiks olla? Ma tean, et see on korralik fantaasia küsimus. See ei ole praegu Rakett 69, see on praegu fantaasia küsimus. Siin kohe pea tõestust panema või ütlema. Aga mis see võiks olla? Millest sa ei kujuta ette igapäeva elu ilma mis masinat? On see äkki nõudepesumasin või röster või... See on midagi väga lihtsalt, see on vaflimasin. Vaflimasin või? Tegelikult ka? Selle pärast, et mulle väga veidi vafleid süüa ja siis oleks kohe hea teha. See on ikka majas maka. See on ikka super elu, ma vaatan, Gert. Mullid tulevad, sööd vafleid. Ütle, Gert, kuidas üldse tegid sellise valiku, et sa läksid õppima mehatroonikat? Kas sul on alati nutti olnud elektroonika ja tehnika valdkonna peale või miks selline valik? See polnud küll 100% kindel valik, aga huvi on mul alati olnud. Ja mõtlesin, et noh, ma käisin muidugi alguses ülikoolis. Ja siis ma mõtlesin, et prooviks ka kutsaridust. Ja tõesti, et kuna mulle meeldib ise oma kätega asju teha, siis kutseharidus on mulle selleks andnud hea võimaluse ja väga õige eriala valik oli. Ütle, Tartu kutsehariduskeskus olid ka laval õpilaste esindajana. Millist rolli sa näed õpilastel võibolla tuleviku kujundamisel just selles mõttes, et millised ametid saab üldse õppida? Kas õpilased võiksid rohkem näiteks häält teha, et kuule, see on see amet, mida tegelikult võiks tulevikus järgnevatel aastatel vaja minna? Kuidas sa tunned, kas... Õpilased võiks olla aktiivsemad või mitte? Õpilased võiks kindlasti olla aktiivsemad ja mina usun, et tehnika valdkond on see, mis tulevikus toob ikka hea leiva lauale. Ja ka kutsaridus minu meelest iga aastaga läheb aina populaarsemaks, sellepärast, et meil on vaja kindlasti tegijaid ja oskajaid, mitte ainult neid, kes oskavad näiteks mõelda või teooriat. Kas, Gert, kuidas igapäevane selline koolielu on Tartu kutsehariduskeskuses, et on see ainult selline õppimine, oskuste lihvimine, on seal mingid fanni, toimuvad seal mõned, ma ei tea, väljasedud või mingid peod, mõned huvialaringid, mis seal toimub? Üritusi on palju, igasugused huvialaringid on otse loomulikult nii suures koolis, aga ka tundides on väga vinge see, et me saame päris tihti teha, mis me tahame. Et kui me oleme näiteks teooriosa läbi võtnud, siis me saame katsetada väga erinevatel viisidel. Näiteks pannes mina mehatroonikuna erinevaid pneumosüsteeme kokku, see on siis õhu toimel, ja, või siis elektri erinevaid elemente kokku panna ja ühendada nii nagu ise tahame. Et see on nagu praktika ja see teeb selle õppimise palju lõbusamaks. Kas sul on aimu ka, kui suur on Tartu kutsehariduskeskus? Kas me räägime siin sadadest või tuhandetest lausa õpilastest? Minu meelest käib Tartus üle 3000 õpilase kohal ja kaugõppega isegi vist sinna 6000 kanti. Nii et see on ikkagi väga-väga suur kool.
On sul aimu ka, millised kõige popimad ametid ja oskused on, mida Tartu Kutsehariduskeskuses omandatakse? Ma arvan, et sellised lihtsad nagu sõiduautotehnik, väga meeldib poistele, siis kokk, võibolla IT-eriala muidugi, see on ka tulevikus kindlasti siuke hea eriala. Kus sina ise ennast näed 5 aasta pärast või kui pikalt sina ette mõtled? Ma täitsa uurin noorte käes seda, kui pikalt sina ette mõtled? Mõned aastad ikka mõtlen tegelikult nüüd, kui ma järgmine aasta lõpetan, siis ma kindlasti lähen edasi õppima. Mida ma täpselt edasi õppima lähen, seda ma veel ei tea. Võtan selle viimase aasta nii-öelda oma suuna sättimiseks. Et mul on ju tasuta võimalus ülikooli minna, kohe see on sisse. Ja ma arvan, et kas siis Tallinna Tehnikaülikooli või Tartu Ülikooli ma ikkagi lähen. Ütle, kas räägime natukene telesaatest ka. Räägime raketisaatest ja Rakett 69-st. Noormeister on selline võistlus, kus ütleme siis nii, et on ka ajaline piirang. Inimestele on antud üks ülesanne, mida nad peavad teostama. Teil Rakett 69 on väga see pressitud see aeg kokku. Ütleks, sa saad siin mingit paralleele ka tuua noormeister 2017 ja Rakett 69-ga või on see kaks erinevat maailma? Ma arvan, et tegelikult väga erinev see ei ole. Ja samamoodi töötasime üksteise vastu mingi aja jooksul. Ja pinge võib olla mõlemas kohas tegelikult päris peal. Seal olid muidugi palju rohkem kaameraid, see vahe siis oli. Aga muidu ma arvan, et see on üsna sarnane ja noh, et ehk sellega harjub ära, mida rohkem sa seda teed. Kas ütleme nii, et kui siin võibolla tiimitööde võistlus on natukene vähem, siis kuidas sa seal, millised need kogemused olid, kui me räägime üldse võistlustest, millise kogemuse noor võiks saada, kui ta ühel võistlusel käib? Mida sa annab talle sinu kogemuse põhjal? Sa annab kindlasti stressitaluvust, üldse igasugused kogemused nagu ehitamisel või ülesannete lahendamisel ja ma arvan, et võistluste point ongi see, et stressi olukorras näha, kas oskad neid asju teha või ei. Kas sul on mõni siukene soovitus ka, kuidas pead külmana hoida, et päris nagu katus ära ei sõidaks, kui on siukene võistlusmoment või ja need võistlusmomentid on ju tegelikult üpris sarnased võibolla hiljem tulevikus, kus sa pead kliendiga suhtlema või oma tööd rääkima, et mis su sellised soovitused oleksid? Ma arvan, et kindlasti oleks rahulikuks jääda ja kui rahulikuks jääda, siis tuleb mõelda, et küll kõik ikka lõpuks hästi läheb. Sest isegi kui 9 korda läheb halvasti, siis 10. kord läheb ikka hästi. Igates väga head soovitused. Kule ja Kert, millal sulle ja Tartu Kutsehariduskeskusele ETV-s kaas elada, kui on toimumas järgmine saade? Kas minu mälu ei peta, tegu on juba finaaliga täiesti? Tegu on tõesti finaaliga ja 5. mai 8:30 minu mäletamist mööda. Homme siis. Ja seal on tõesti mina kutsehariduskeskusõpilane. Ja Karl Wilhelm, kes on siis põhikooli õpilane. Ja loodan, et mulle elatakse kaasa ja kõik, kes mulle kaasa elavad, neile suur tänu. Ja eks näha, kes homme võidab. Aga võistlus tuleb tõesti väga-väga pingeline ja väga-väga võimas finaal, ütleks mina. Igatahes tänud sulle, Kert. Edu ja jõudu sulle nii täna kui ka homme võistlusel. Ja siis juba saame ka Kerdile kaasa elada, nii et homme tõesti kell 8:30. Ei kuskil mujal kui ETV-s. Kert Lees seal täiesti olemas ja ise ka Tartu Kutsehariduskeskusest. Aga tuleme meeste juurest naiste juurde. Ja meie lähme külla Valgamaa Kutseõppekeskusele. Ja siin on ikka eriti mõnus olla kohe. No ma ei... Taami, teil on koolis ka mõnus. Kas võib istuda? Võib istuda. See tundub juba nii mõnus tool, et... Oi, Karole, ma natuke isegi kadestan sind, kes sa kaamera taga oled. Või tahad äkki sina istuda? Tule istu sina, ma võin ise püsti seista. Tule, ei taha, jah. Selge. No siis ma tulen ise ikka. Sa oled tõeline gentlewoman. Aga, oi kui mõnus siin on. Aga, meie räägime nüüd juttu meeldivate neidudega, kes on Valgamaa Kutseõppekeskusest. Kõigepealt, kuidas nimi? Kaidi. Kaidi ja sinuga on? Kristel. Kristel. Kaidi ja Kristel. Kaidi ja Kristel, räägime lühidalt. Valgamaast ja Kutseõppekeskusest, miks võiks valida või peaks valima Valgamaa Kutseõppekeskuse ühe ameti või oskuse omandamisel? Miks just see õppeasutus? Meil on kõik väga hästi. Teil on kõik väga hästi? Ma näen, et kõik on jumal hästi. Ära muretsega, see tool läbi seina ei lähe. Sa võid siia poole tulla. Aga hea, Kaidi,
Kuidas sinu tee jõudis Valgamaa kutseõppekeskusesse ja mida sa ise õpetad? Praktika juhendaja. Millist praktikat sa juhendad? Kõiki. Nagu näiteks? Koka. Koka? Midagi veel? Paberitega tegelen. Paberitega tegeled? No, ega paberitega tuleb alati elus tegeleda. Kuule, aga võtame kokku ameti. Me ei ole täna kokkadel näiteks külas käinud. Mis tänapäeval on tingimused just Valgamaa kutseõppekeskuses kokal õppimiseks, et minul on jõudnud info, et seal on päris uuenenud ja renoveeritud erinevad ametite jaoks vajavad hooned. Vastab see tõele? Jah. Aga Kaidi, kokkuamet, sinu tunnetuse järgi, on see tegelikult lihtne või raske amet? Väga raske. Kas seal on, mis sa ise tunned, kas seal on rohkem distsipliini vaja või loomingut? Loomingut. Ja. Kas sa ise oled ka loominguline inimene? Jaa, väga. Mulle meeldivad Kaidi vastused. Kaidi vastaks nagu oleks tunnikontrollis. Aga ei, meil Kaidi üldse tunnikontrolli ei ole. Ma saan aru, et sul on ka üks põnev flyer käes. Mis sa sealt flyerist tahaksid meile rääkida? Kristel tahab sellest rääkida. Kristel tahab rääkida. No Kristel, mis sa tahaksid rääkida sellest flyerist? Kui saaks mõne lause minuti jooksul tutvustada Valgamaa kutseõppekeskus, siis kuidas sa teeksid seda? No esiteks oleme popkool ja ootame kõiki dokumente vastu võtma, esitama juba 12. juunist, siis 18. augustini. Ja meil on siis huvitavad erialad ja koostöös siis töötukassaga on ka erialasi, kus me maksame isegi õppijatele stipendiumi. Nii et tulge ja tutvage meie õppimistega ja kõik on oodatud. Ja kus juures, kui ma ise vaatan seda flyerit, siis ma näen, et siin on võimalik õppida kelneriks, tisleriks, logistikuabiks, sõiduautotehnikuks, kokaks, autoplekseppaks, komplekteerijaks, potseppaks. CNC töötlemiskeskus operaatoriks. Oi, kui mõnus siin, siit Valgamaalt ei tahaks ära minna. Siin on kohe nii mõnus olla. Aga ei tähtele, Kaidi ja Kristel. Me lähme edasi. Tšutsu free. Tulge kooli. Lähme aga vaatame edasi. Võtame siit kohe kenasti ka flyeri kaasa. Ja lähme uudistame. Vaatame, tuleme külla Tartu kunstikoolile, kus meil oli eriti lahe. Tad inimesed. Ja taaskord meie pilgud on jõudnud Anna-Liisa juurde, aga Anna-Liisal on seekord siin ka sõbrannad. Ja kuna Anna-Liisa on juba kenasti saanud rääkida, siis ma hea meelega hoopiks läheks räägiks mõne teise neiuga, kes mõnusasti kohe kehakeelega näitab, et tema tahab rääkida. Tervist, kuidas nimi? Liisi. Tere, Liisi. Liisi, mida sina õpid Tartu kunstikoolis? Dekoraatorstilistid. Dekoraatorstilist. Seal võib hästi mitut moodi on ju läheneda või tõlgendada seda. Kas pigem me räägime riietest, kas me pigem räägime stuudiotest, setupist, millest me räägime? Me räägime natuke mõlemast, et meie eriala siis koosnebki, et nagu ongi siis kas siis ruumikujundused või siis erinevad nagu fotolavastustega tegelemine, et jah. Kuidas sinul on? Kas sa tunned, et sul on alati Liisi eluaeg olnud silma asjadele? Sa oled kuidagi oskad vaadata erineva nurga alt visuaalselt asju või pigem on see lihtsalt aja jooksul kuidagi välja kujunenud? Eks ta ole ilmselt aja jooksul pigem välja kujunenud. Kui suur teil näiteks kursus on või klass? Kui suur teil klass on? Palju teil õpilasi on? Meid on praegu 10 inimest on klassis. Kas see 10 on just selline sinu arvates selline mõnus hulk inimesi, kellega koos õppida? Kõik on põhimõtteliselt sõbrad. Ja täitsa piisav. Ja samas on ka väga, siis ma saan aru, väga vahetud, see ega sa viilida väga ei saa ju. No ega ei saa. Ega ei anna. Ütle, kas Tartu kunstikoolis, kui sa tegid selle valiku, et just sinna minna õppima, siis mis sinu valiku kriteeriumid olid? Miks sa just selle valiku tegid? Oi, see on raske. Ma just üritasingi lähtuda... Just, et mis mind nagu kõnetas nendest ainetest või nagu erialadest, et siis see tundus nagu, et oh, see on õige nagu. Kas sa otsisid ise internetist, kas sul sõbrannad soovitasid, kas sa oled ka enne noorel meistril käinud? Tegelikult oli niimoodi, et mul sõbrad olid juba kursus eespool ja siis nad juba kommenteerisid ja ütlesid, et väga tore on ja siis ma tahtsin minna. Ma saan aru, et sul on loomingulised sõbrad kõik? Jah. Enamuses küll. Kuule aga Liisi, kes sul siin veel kaasas on ja mis te siin seina peal teete? Kas ma saan aru, et see on selline rebel kunstisein? Väga selline abstraktne kunstiteos tuleb sellest, et kõik saavad enda jälje jätta.
et eks ta ilmselt kuskile koolis üles läheb. No põhimõtteliselt saab siin ise ka käe külge panna. On see lubatud, kas külalised võid ise tulla? No kuule, aga siis ma proovingi kohe. Ühesõnaga, midagi peaks välja lõikama. Vaata, see on see, et kas teil on ka niimoodi, et kui siia tullakse, siis vaadatakse kõigepealt, mida teised on teinud? Või kuidas see on? Kuidas keegi? Aga ma olen rebel, ma ei vaatagi. Ma annan mikrofoni sulle, mul see teine töötab, nii et ma saan samal ajal... Ai, tööta ka, ma panengi teise sisse. Ja siis ma jätan selle mikrofoni sinu kätte. Nii et ma vaatan... No, kui mõelda, siis ma ei tea, kas äkki Liisi oskab kohe mingisuguse hinnangu anda ka, et kui ma olen musta värvi valinud, kas see kuidagi kõnetab sind, kas must värv annab kohe ka mingisuguse, ma ei ütleks nagu diagnoosi, aga kas mingil määral annab ka mõista, mis inimene mina olen? Eks ta mingil määral ikka, et sa impulsiivselt võtad selle ja et noh, mingisugune sisetunne. Selge. No must on ju alati stiilne. Aga kohe lükkame ka... Siit mikrofoni. Aha, vaatame, ega me liiga lähedal ei ole. Joo. Ega tead, noorel meistri tuleb asjadele väga loominguliselt läheneda. Mõnikord on niimoodi, et kõik asjad ei lähe kohe sekundi täpsusega, nii nagu oled planeerinud, aga Liisi, sa tead väga hästi loomingulis inimesena, et asjad lähevadki vahetavahel teistmoodi. Nüüd ma tundun, et see mikrofon kenasti toimib. Nii. Ja ma saan üks kõik, mida välja lõiga. Okei. Kuna sa rääkisid Liisi, et siin on ikkagi abstraktne kunst, siis ma tean täiesti rebel kujunduse ja ma isegi ei tea, kuidas seda selg trapets oli selle, siis ma ei mäletagi enam. On see trapets või? Kõik vaatavad siukeste nagu ta kots on. Et põhimõtteliselt ma kleebin lihtsalt selle musta sinna. Ja kui alati paljud otsivad kunstist mingisugust tähendust või pointi, siis minu mõnes seda pointi ei pea alati olema. Oot nii. Te vaadake, milline tasakaalupunkt on sellel autol. See on täiesti hämmastav. Aga kui sina tunned ka, et sa tahad lihtsalt kunsti teha, siis tulge Tartu kunstikooli. Siin on väga põnevaid asju, mida õppida. Lisaks sellele, et Liisi õppis meil siin dekoraatoriks ja stilistiks, siis ameteid on veelgi. Meil on siin näiteks kujundusgraafikat, 3D kujundust ja mitmeid teisi erinevaid ameteid, mida õppida. Aitäh sulle Anna-Liisa, aitäh sulle Liisi, aitäh teile neiud. Meie liigume edasi oma tutvustuse ka, ma jätan selle siia ja lähme külla Võruma kutsehariduskeskusele, kus on loomulikult Eesti kõige vingem mäng täiesti esindatud. Ja mul on hea meel siin kohe Toomasega juttu rääkida. Vaatan, tere Toomas! Tere, härra Torm! Tundub, et ma suudan inimeste mõtteid lugeda, sest ta ütles mõttes kogu Toomas, aga kuskil ei ole see kirjutatud. Toomas, Võruma kutsehariduskeskus, miks te olete noorem meistril? No esindamas sellist suurepärast kooli, et hea kool kogu eluks, et nagu minu näitel ka näha, et ükskõik mis vanuses. No sinul on kuldsed käed, jutud liiguvad Toomas, sina suudad puidust ja asjadest välja voolida igasugu ilusaid ja praktilisi asju, aga sa oled ka palju välismaal reisinud. Kuidas sinu lugu üldse algas Võruma kutsehariduskeskusega? Ma olen ise tegelikult Võrumaalt pärit ja tee viis mind vahepeal ka siis pikalt Tallinnasse, vanemalt kolisid Tallinnasse, koolis käisin Tallinnas ja nüüd olen Võrumaal tagasi, et vahepeal sai ka maakera kukla poolel pikalt käidud ja tagasi Võrru sattusin sellepärast, et ma sain sellise huvitava lauamängu idee, see pärineb Prantsusmaalt, vana Prantsuse lauamängust. Ja kuna ma puidust suurt midagi ei teadnud ise, et selline täiesti uus asi minu jaoks, siis ma mõtlesin, et miks mitte minna ise õppida puitu ja oma kätega neid oma mänge valmistama hakata. Ma saan aru, et me teeme siin kohe ka väikse lahingu või? Absoluutselt. Kuidas selle mängu nimi on? Selle mängu nimi on Wildest võib ka öelda. Wildest tuleneb siis, see on nagu sõnade mäng kalambuur väike, et ta toob välja sellise metsiku eestlase, et... Eestlasel on kombeks selline tagasihoidlik olla, aga see mäng on mingi selline maagiline jõud tal on, et ta krutib üles need pinged ja siin purunevad sõprused, tüdrukutele ka teine kord küüned, et tõesti temas on midagi sellist, mis et kõik oskad teda mängida, aga üks ainult võidab tavaliselt. Nii see on. Kuule, aga teeme siis kiire lahingu ja siis lähme juba järgmisele koolile külla. Ma annan praegu Karola selle sinu kätte kenasti. Ma saan aru, et sa võib-olla Karja... teha. Ma ei tea, kas siin selles mängus selline mõiste on olemas, aga nüüd see kohe on. Ühesõnaga, meil on siin viis tükki, sul on ka... Ah, see üks ongi keskel just.
ja siis on süsteem on see, et sa pead saama enda platsi pooled kõik ära, ehk siis sa oled võitja. Ja see liigutus on siis elastikil, sa tõmbad seda litrit, ma soovitan näppe hoida siin niimoodi peal, kui sa nii paned, siis saad vastu näppe paar korda saad, siis saad aru, eks ole. Ja selle sama elastiku abil proovid siis saada kõik nukud teisele poole. Probleemid algavad sealt, et nuppe ma vaid üks korraga läbi ja vastane... Ühesõnaga kiiruse osavus on täpsus. Täpsus. Ja. No nii, Toomas, kui sina oled valmis, siis meil juba tuttav nagu Mihkel, kui mõi... Näete, jah, Mihkel, sina võid öelda 3-2-1 ja läks. 3-2-1 läks. No nii, ja milline härrasmees on kohe Toomas alguses. Laseb rahulikult mul... väga hea koordinatsiooniga meil tänane päeva juhtus. No täna veel on. Ma arvan, et Toomas on lihtsalt... suuremeelne ja laseb mul nüüd sa joo sisse. No natuke laseb ka pinget siin. Aga oled sa mängis seda enne? Ma olen ühe korra elus sellega enne vist kokku puutunud ja kui ma õigesti mäletan, siis siin samal noorel meistril aastaid tagasi ja lõpeta on selle nimi praegu nüüd vist. Aga Toomas laseb muidugi mul mängu tagasi tulla. No nii, ja siin. Aga me teeme viiki või? No teeme siis viiki. Aitäh sulle, Toomas. Aitema. Me lähme edasi järgmisesse kohta, aga ma ütlen ausalt, see on väga nakkav mäng, kui sa selle oled ühe korra proovinud. See on nagu üks kuulus krõps, et once you pop, you can't stop. Aga aitäh sulle, Toomas. Ja loomulikult Võrumaa Kutsehariduskeskus ootab teid kõiki külla. Aitäh teile, noored. Meie lähme edasi ja Viljandis antakse korralikult kuuma. No nii, kas see on tõesti stressi töötuba, stressi võiks öelda maandamistöötuba või mitte, aga saame kohe Viljandi Kutseõppekeskusest lähemalt teada. Tegu on meil au juttu rääkida, meil on siin nii palju noori. Räägime Markusega. Tervist. No nii, Markus, sinul on siin kaasas, võiks öelda, iga töömehe kõige kuldsem abimees ja selleks on haamer. Jah. Oled sa ise kuldsete kätega mees, Markus? Ütleks kõvedate, et päris kõved, nagu kuldsed ei ole, et teine kursus veel. Teine kursus veel. Kui kolmane kursus ära lõpetan, siis ma arvan, et lähed ikka kuldseks juba. Mida sa täpsemalt õpid, Markus? Õpin autotehnikuks. Teine kursus. Teine kursus. Ütle, kas nende esimese... Nüüd on ju praegu, võiks öelda, juba peaaegu 2 aastat siis möödas algusest. Mida sa selle 2 aasta jooksul ise oled kõige rohkem enda jaoks avastanud ja õppinud? No kõige rohkem ma olen avastanud seda vist, et seda, mis räägitakse koolis, on üks asi. Ja kui te lähete praktikale kuskile nagu töökotta, siis on juba natuke teissugused need töövõtted ja ohutus. Aga ütle, kas sa, tegelikult see ju loob sulle võimalusega luua selliseid paralleele võrrelda. Ja tegelikult on ju vist nii, et igal töökohal on omad iseärasused. Et kas see võib-olla on ka selline hea ong, et on natuke erinev, sest muidu sa muutud ju liiga immuunseks. Ja selles mõttes, et kõik oleks täpselt samamoodi. Mingil määral see on hea ka või, et on natuke erinev? Ei, ma arvan, et ikka sellega on täiesti nõus, et igal tööl on ikka sellised enda plussid. Ütle, Markus, kui kaugele sina ette mõtled? Kas sa mõtled aastates ette enda tuleviku peale? Ma ei otsi siin üldse mingid õigeid vastused, aga midagi. Ma otsin just seda, mida sina mõtled, Markus. Kui pikalt sina ette mõtled? No, ütleme nii, et umbes 5 aastat, 10 aastat, jah. Mis sa 5 aasta pärast näed, mis sinu amet võiks olla ja mis sinu enda arvates kõige parem oskus on? Täiesti siiralt. No selline ütleme niimoodi, ikka unistus on tegeleda selliste juba kõrgemat autodega. Noh, sellised superautod ja igas sellist, ütleme niimoodi, kallimas. Selge, et kallim. Ma saan aru, et sa oled siuke väikene Fast and Furiousi fänn või? No jah. No... rohkem nagu meeldivad sellised Jaapani autod. Jaapani autod? Jaa. Väga lahe. Ja kuidas sa, mida sa ise arvad isesõitvastest autodest? Kas 5 aasta pärast on need olemas juba reaalselt kasutuses Eesti teedel? Mis sina arvad? Ütlen niimoodi, et praegult isegi on juba Eesti teedel näha. Noh, see on samad Teslad. Aga ma isegi arvan, et 5 aasta pärast on need, ütleme, pool Eestit täis. Et see asi nagu ikka areneb nii kiiresti, et meil isegi koolis öeldakse, et 10 aasta pärast meil juba kaob autotehnik ära, et juba on nagu autoelektrik. Et... ja no ma saan aru, Markus, sina käid uuendustega kaasas. Jaa, meie kool käib ka uuendustega kaasas. Et meil tuli uus alakoolis autodiagnostik näiteks. See on põhiharidusega õppe 1 aasta. Et ma arvan, et sinna lähen ise ka edasi õppima peale autotehnikut.
Kuule, aga aitäh sulle, Markus. Ega meil siin aeg läheb nii kiiresti, et me ei jõuagi kohe siin naelu taguma hakata. Kas tal käib muidu võistlus ka mitme löögi peale alla saab või? No ma proovin ikka, ma ei saa ära. Ai, see oli väga vale nael. See on siis kõige parem haamer. Nagu. See on kõige parem haamer või? Võtad siit juba näiteks, panen naela peale niimoodi. Ah, see on siuke haamer või? Ma polegi sellist näinud. No nii, kuule, aga ma annan selle kohe sinu kätte. Nii. Aha, sa paned. See on magneti. Okei, okay, saan aru, see on magnetiga. Paned ühe suurema laksu ja siis on juba killes. Okei, okay, ja siis paned edasi. Oi, oi. No nii. Kana kahe reporter või selle kolme löögi sisse. No ma saan aru, et sa ei praegu välja kutsa, aga ma jätan teistele ka võidurõõmu. Ma ei tulnudki praegu siia võitma, aga see oli tõesti kolme löögiga võibolla on see lööd. Palju tarjutas? Mingi kaks korda vist proovis. Hämmastab. Palju õnne kanal kahele. Aga Räpina aianduskooli ja siin saab käed alati mullaseks teha. Saab, aitäh Tele Viljandi kutsuõppekeskusele. Saab korrandi süüa. Kuuled sa, kõigepealt, kuidas sinu nimi? Minu nimi on Rebekka. Rebekka? Jah. Rebekka, mida sina oled täna kaasa võtnud Räpina aianduskoolist? Me oleme võtnud erinevat taimi. Me oleme võtnud ka sellised kaardid, et inimesed, kes tahavad oma sõbrale saata kaarti, mõtlevad, et tulge aianduskooli, kirjutavad kaardi ja meie saadame täitsa ise ära. Et siis, kui te arvate, et keegi võiks tulla meie kooli, saadad kaardi ja meie saadame ära. Eks siis juba lihtne reklaam. Ütle, mida sina isiklikult õpid Räpina aianduskoolis või õpetad? Maastikuehitust õpin ja ma olen väga rahul selle erialaga. See on nagu aednik, kes ehitab põhimõtteliselt, et meil on väga professionaalsed õpetajad ja meil võisteldakse ka siin. No ma tean alati, et Räpina aianduskool on alati esindatud, mis puudutab maastikuehitust. Millised praegu sinu, nii palju kui sina ise ringi vaatad, õpid, loed, millised praegused trendid on, mida näiteks maastikuehitusel või aianduses kõige rohkem kasutatakse, kas pigem just taimi, on see rohkem puitu, on see erinevad astmed, tasandid, kivi, mis need popid asjad praegu on? No põhiliselt on ikkagi muru, et on see inglise muru, aga hästi palju eestlased kasutavad ka tegelikult terasse ja müürid, kivid, et hästi selline looduslähedane ja kindlasti meeldib inimestele taimed, et tegelikult nagu tervese valdkond, nagu igas saeda jõuab kõigest natukene. Et põhiliselt tahetakse küll muru, aga see muru hooldamine on väga raske. Ütle, kas oled sa ka välismaal käinud, on sul võimalust olnud käia ka välismaal erinevate aedade, stiilide, maastikuarhitektidega kokku puutuda? Ma lähen esmaspäeval Saksamaale, lähen praktikale ja kuna Saksamaa on nagu meil eeskujuks, siis ma saangi nagu näha seal kõike seda. Et praegu veel täpselt ei tea, aga kindlasti saan teada. Ütle, kas sinu jaoks on tähtis, et sa saad käia välismaal praktikal? On see sinu jaoks argument või on see lihtsalt tore boonus, mis kaasa tuleb õppimisel? Minu jaoks on boonus, sellepärast, et siis ma näen lihtsalt, mis teised teevad. Kuigi meie koolis nagu tehakse palju teistmoodi kui välismaal, sest et nagu kliima ja kõik muu, aga kindlasti ei annab see juurde palju. Ütle, kas tänastele võistlejatele ka kaasa elad? Muidugi elan, muidugi kogu aeg käin, et ütlemas, et tehke ikka kiiremini, mis te siin passite. Kuule, aga lõpetuseks, Rebekka, sul on siin ka erinevad taimed kaasas. Mis põhjusel sa just need erinevad taimed olete siia kaasa võtnud? No me oleme võtnud sellise taimi, mida inimesed veidik ära tunneksid ja paar taime, et siis nagu tutvustada neile. Et meil on siin tomatid, on kurki. Sa võidki siis kohe suunata siin kättega, et kaamerast oleks näha nii no, see. Siin on paprika. Mm-hmm. See on ananas salvei. Oho. Kui seda katsuda, siis see lõhnab ananas järgi. Võite katsuda, proovida. Ja proovime. Mm-hmm. Ja on küll, jah. Sellest järgmine on kähar petersil. Ja, petersil. Siis on kõigile tuntud kurk. Siis on meil selline väga huvitav taim, milles ma ei ole päris kindel, mis ta on. See ongi selline, nagu, et kõigele uudistamiseks. Siis peaks olema mandariin pipparmint või miskit sellist. Ja viimane on sidrunmelis, minu lemmik. Seda saab ka nuusutada. Oi, kui sidrunmelis on alati hea lõhnaga ja hea aroomiga. Kuule, aga taaskord saame tõdeda, et vähemalt minu jaoks üks taim oli siin täielik üllatus, mida pole enne kunagi näinud. Et siin on, mida avastada ja mida uudistada. Aitäh sulle, Rebekka! Edu ja jõudu sulle head reisi juba Saksamaale põnevale praktikale. Meie aga lähme nüüd edasi ja vaatame, kuhu ma oma mappi olen jätnud. Siin on ka vahepeal Haapsalu kutsehariduskeskus, teeb kenasti pilti kõigest. Meie aga lähme vaatame, mis hakkab juhtuma pealaval, sest kui minu mälu ei peta, siis on juba seal järgmised etteasted ees ootamas. Õigus, ma peagi enam mikrofoni hoida. Nimelt, meil on hea meel juba varsti tutvustada juuksuri eriala võistlustöid, aga mul on sise, et see tuleb kell pool neli.
Nimelt meie lähme vaatame siis metsanduse töötuba seal samas B-hallis. Ja Karola, kuidas sul on? Kas teeme väikese minutilise preigi? Teeme väikese minutilise preigi ja siis oleme juba B-hallis seal, kus toimuvad töötoad, otse pildis tagasi. Minuti pärast kohtume. Reason does not lie. Got to find a reason why I'm not.
tere ilusat päeva, kes vaatavad meid praegusel hetkel siin samas P-hallis. Hetkel on selline natukene rahulikum hetk, aga see rahulik hetk kindlasti ei kesta kaua, sellepärast et, nagu te näete, siin on juba vaikselt hakatakse asju üles seadma. EUM, Estonian Underground Music, parimad noored DJ'd on juba mõne hetke pärast siia tulemas. Ja kui me vaatame meie ajagraafikud, siis meie tänane DJ Battle leiab aset. Vaatame kella just kella 4, nii et tunni aja pärast siin samas pealaval, kes meiega just praegu liitunud on, siis tervitame teid ka Delfi online lahendused kui ka Facebooki fännilehel Nordmainstream. Tehakse siin väikesed ettevalmistusi, nagu näha, tennavab juhtmed paika ja siis läheb siin korralikuks kütteks ja ma võin juba ette hoiatada kallid töötoad. 4-5 on siin jõhkar andmine. Ja samamoodi kui onlineis, kes meid vaatavad, siin läheb nagu reaalselt diskoks või siin läheb isegi weekend festivaliks, kui nii võiks öelda. Ma ei ole kindel, mida on meie kolm finalisti muusikasžanritest välja valinud, aga Estonian Underground Musicu suurepärane võistlus leiab aset kella 4 ja siis saame tutvust teha ka kolme finalistiga. Sinna on kvalifitseerunud kolm noort DJ'd, kes võitja on, selle selgitavad välja kohtunikud kui ka lugupeetud pealtvaatajad, kes saavad samuti hääletada. Me hoiame teid kursis, kuidas see hääletus täpselt toimub, aga praegusel hetkel meie lähme külla ühele töötoale ja mul on hea meel, et ajastusega on täpselt nii, et päästeteenistuse töötoas on tekkinud väiksem rahulikum hetk ja ma kohe lähengi sinna külla ja vaatan, mis seal juhtuma hakkab, mida minuga tehakse, mis toimub päästeteenistuses ja vaatame nüüd, vaadake, kuidas kõik mehed niimoodi lähevad eemale, üks naine tuleb niimoodi kenasti valges esile. Tervist, kuidas nimi? Tere, minu nimi on Merli. Tere, Merli. Merli, mis toimub päästeteenistuse töötoas? Siin on võimalik aja peale vedada täisvarustuses kannatanud ning vooliku liini lahti rullida ja siis uuesti kokku kerida. Aha, okei, see kõlab nagu täitsa plaan. No, kas sa lühidalt näitaksid, kuidas see välja näeb ja siis ma võin kohe ka käed külge panna, kui sa lühidalt kirjeldad? Kas harjutust või siis te mõtlete siinset tehnikat, mida te silmas peate? Sa võid sinatada, ma nii vana ka ei ole, aga ei, ma mõtlen. No kumba harjutusse, ma küsiks siis nii, millega ma vähem, no tegelikult ma panen varustuse nagu nii selga, ainja. Okei, varustuse paneme ka selga, ma isegi ei oska öelda, ma küsiks nii, ajaliselt umbes, kuidas üks või teine tegevus aega võtab, kui ma olen siuke keskmine, harju keskmine. No kuna see ei ole otseselt harjutusena mõeldud, on pigem lihtsalt, et saab uudistada, siis ma arvan, et kannatanu transport võtab vähem aega kui voolikurulli lahti viskamine uuesti kokkukerimine. Kuule, aga teeme siis selle ikkagi päästmise ära, päästoperatsioon. Sander siin kenasti on mind avistamas. Tere, Sander! Tere! Tule korra siia poole ka, siis me ei lähe päris nurga taha peitu. No Sander, sina igapäevaselt päästametis toimetad kellena täpselt? Ikka päästena. Ma mõtlesin, et äkki seal on veel erinevaid, no seal on kindlasti erinevaid funksioone. Millest sinul selline kutsumus, et sina tahtsid saada päästjaks? No öeldakse, et päästjaks sünnitakse ja ma lastes saati olen teadnud, kuhu tulla ja siin ma olen. Tundub, Sandril on kõik on välja juba mõeldud ja siin ei olegi midagi mõelda, lihtsalt tegutseda. Aga Sander, kas me saaksime need asju natukene siia poole tuua, sest meil kaamera sealt filmib ja siis me saaksime natukene, me võime selle laua siia poole tuua ja siis sa võid lühidalt kirjeldada seda situatsiooni või protsessi, mis nüüd täpselt juhtuma hakkab. Nii et ma saan, et ma pean ka riietuse selga panema. Püksid jäävad alla, jah, minul? Jäävad küll, jah. Selge. Nii, püksid jäävad, siis läheb kenasti kõik riietus peale. Ma vaatan, kas ma võin enne tutvuda ka või kuidas teil tavaliselt see võistlusaeg siin toimunud on? Ma panen külmalt. See läheb pähe. Ei, meil on vaja samal ajal rääkida ka. Ma tõestan, et mehed suudavad samal ajal mitut asja teha. Nii, see on meil see jakk. Siis läheb see selga. Kas äkki võibolla Sander mõne sõnaga kirjeldad ka, mis asi on täpselt? Ja tuleme siis siia poole. Voh, ja mis see on? See on suruvõhu hingamisaparaat, mida päästjad kasutavad siis sukeldudes kuskil keskkonnas, kus hingamine ei oleks muidu võimalik. Kas põhimõtteliselt ka tulekahju korral? Kindlasti. Kindlasti.
et natukene võib-olla aduda selliseid situatsioone, kus tõesti, vaat üks asi on see, et me võime ju praegu siin igasugu asju proovida ja mis see siis ära ei ole. Aga mis, Sander, reaalselt siis toimub, kui ongi nagu paanika? Mis sinu peas toimub? Kas sina oled alati rahulik? Kas sul on endal ka selliseid hetki, kus ikka veri vemmeldab päris korralikult? No ma päris nii-öelda õigesse töö alla veel, tööellu veel sukeldunud ei ole, et ma alles koolis õpin ja eks ma ei oska nii täpselt öelda. Aga kuidas koolis on näiteks, kui sa õpid, kas sellistes situatsioonides ka tunned, et tut-tut-tut-tut-tut-tut? Eks närv on ikka kindlasti päris kõva alguses sees, aga tegutsed vastavalt käskudele ja nii see läheb. Selge. Kuule, aga Sander, kuidas see täpselt see... Ma ei kutsuks seda isegi võistluseks, või on see võistlus või on see pigem lihtsalt väljakutse? See on mõlemat, ma arvan. See on mõlemat, selge. Mehed ikka ütlesid, et võistlus on see, oleks see ütlus, muidugi on see võistlus. Kuidas see võistlus täpselt välja näeb? Kas sa lühidalt kirjeldaksid seda mulle? Et võistleja alustab siis sellest, et paneb selga, pääst ja kaitseriietuse, lülitub suruõhu hingamisaparaati ning seejärel liigub kannatununi ja viib ta siis sealt otsast kuni selle torbikuni. Ja millises asendis ma pean teda võtma? Kas ma võtan õlgade alt või see on iga ühe enda teha või kas see on nii-öelda siis minu nuputamiseks? Soovitatavalt võib võtta raudteki võttes, ehk kaenla alt käed läbi ja lukustad siis käed ära. Selge. Ehk siis kõigepealt siit riidesse, siis ma jooksen siia, võtan kannatanu, kelle nimi on Ken, võtan Kenni ja siis ma vean ta niipidi sinna. Selge. Ja... Mis päästjatel varustuse selga panemine, kui kiiresti see peaks, see on kindlasti reglementeeritud, kui kiiresti see peaks toimuma? 40 sekundit on riietumine ja hingamisaparaat on 50 sekundit. Okei, vaat selle hingamisaparaadi ma vist peaksin küll kõigepealt natukene ära proovima, et kuidas see käib, kas see käib kõigepealt selga ja siis ma kinnitan ja siis läheb see pähe lõpetuseks või kuidas? Alustuseks jah, võiks selle... aparaadi selga proovida ja rihmad kõigepealt paraks teha, sest igal mehel on nii oma aparaat, mis siis vastavalt tema kehale on reglementeeritud. Selge. No aga proovime ära kohe. Nii. Ma võtan siis selle siit poolt. Väga hea. Sul enne käis siin muidu sellise keskmise kehaehitusega noormees või käis hoopis ka mõni neiu, mis on samuti väga tere tulnud. Ja siis siit tõmban pingule natuke. Okei. No arvestada seda, et mul läheb ka veel see jaks selga, siis ma liiga pingule ei tõmbaks. Nii. Ja vöö läheb siis siit keskelt kinni. Ütle, kas sellise varustuse selga panemiseks, kui palju sa ise tegelikult reaalselt sellist situatsiooni läbi harjutad? Kas see on selline igapäevane trend tegelikult päästa ametis? Pingamisaparaatide kontroll, kiirkontroll, see on üldiselt, kontroll 1 on iga hommikuni tegevus, kui on vahetus, jah? No, ma saan aru, et täna esimest korda saan ka mina seda proovida ja siis läheb see mask pähe. Kas siin peaks ka enne ära proovima natukene seda? Selle tunnetuse kätte saad, ma näitan enne ära. Aha, näita ära, Sander. Ja näitame korra sinna poole, väga hea. Peal, kaks tükki on siin külje peal ja kaks tükki allpool külje peal. Ja tõmmata siis otse taha, et mitte kuidagi külje peale midagi, aga otse taha tõmbad kõik neid. Ja. Ja võib proovida siis. Selge. Nii. Mul tuleb kohe sellega kuidagi üks Batman meelde. See hilisem Batman, kus oli üks hull kurikael, kedel oli sarnane mask. Nii, ossa pois. Ma ei tea, kas ma... Mu häält ei olegi siit enam kuulda, aga see mask on ikka hoopis teine level juba, kui sa selle ette paned. See on päris korralik. Okei, ja siis siit tõmbad, jah? No praegu ei ole hermeetiliselt suur. Okei, ma tean, et ei ole hermeetiliselt. Üritan veel natukene rääkida. Kuule hakkab looma. Nii, ja siis see tuleb kõik aja peal ära teha, jah? Okei. No nii, ja samal ajal ma vaatan, et meie õhtused soengud hakkavad ka daamidel juba valmis saama. Aga nende tutustuseni on veel sutsukene aega. Anname kenasti võimalusega modellidel koguneda. Ma vaatan veel, Sander, kas ma teen selle praegu ära või ma tulen natuke aja pärast uuesti, sest modellid on võtmas siin juba positsiooni sisse. Ja igatahes ma praegu jäi meelde, need võivad valmis olla. Kui keegi vahe, ma tulen tagasi ja siis ma teen selle raudselt läbi. Igatahes asju, mida siin proovida ja katsetada noorel meistril on nii palju, et ei tea, millest alustada ja kus lõpetada.
Küll aga üks asi, kus me tahaksime varsti taaskord alustada meie suurepäraste juuksurite meistriteoste tutvustamine. Seniks aga me kuuleme natukene midagi taustaks head ja vaatame palju meil juba siin modelle. Uurime siin ka erinevate modellide ja võistlajate käest, kas põhimõtteliselt kõikide tööd on valmis. Kõikide tööd on valmis. Väga hea. Suurepärane. Nii et juba minuti kahe pärast meie programm on siin jätkumas. Me teeme väikesed ettevalmistused, et kõik head juuksurid ja ka nende modellid saaksid kenasti valmis. Siis on siin juba teile hea võimalus tutvustada tänaste juuksurite teist tööd juba, milleks on siis naiste pidulikud soengud õhtul. Kuulame seal selle saateks ka mõnusat muusikat ja siis käime veel ka päästeteenistuses taaskord külas ning uurime ka metsanduse töötuba. Ja kella neljast siin samas laval on juba koha sisse võtmas noored DJ'd, kui on selgumas taaskorde Estonian Underground Musicuga koostöös järgmine tegija. Noor DJ, nii et kella neljast viieni on siin oodata korraliku kütet, korraliku muusikat, mis sanrid tulevad, saame varsti teada, aga tõenäoliselt on seal oodata midagi EDM-ist, võibolla midagi ka poppe repertuaarist ja kindlasti klubi muusikast. Aga nüüd väikene paus meie otsülekandest, juba minuti kahe pärast oleme tagasi koos suurepäraste juuksurite ja modellidega. Kohe alustada. Lugupeetud juuksurid ja modellid, palume teil lava kõrvale valmis tulla. The moment's got problems. Everybody's the way it is.
tere taas, kallid pealtvaatajad ja kallid vaatajad ka online vahendusel. Hea Tenno, on aeg võtta muusikat vaiksemaks. Lugupeetud Tenno, ole hea, võtame veidi vaiksemaks. Aitäh sulle! Oleme jätkamas meie tänast programmi ja nii nagu on traditsiooniks saanuks noorel meistril, kus kohal on Eesti parimad noored, siis pealaval on alati hea meel tutvustada ja esitleda teile juuksurite valmis tehtud töid. Kui paar tundi tagasi täpselt samad võistlejad pidid naistele välja mõtlema igapäevased trendikaid soenguid, siis järgnevad minutid on pühendatud just pidulikele soengutele naisterahvastele. Vaatan üle, et ikkagi hea, kõik modellid on naisterahvad just. Millised võiksid olla pidulikud soengud ja millised on praegul hetke trendid ka õhtu pidulike soengute valdkonnas saamegi kohe teada.
Taaskord on välja valitud mõnusat head muusikat ja nagu traditsiooniks saanud juuksurite tööde esitlemisel, me kutsume kõigepealt juuksuri koos modelliga lavale. Modell teeb siin kohal väikese ükskõik mitu piruetti ta soovib teha. Peaasi, et soengut oleks kõigile näha 360 graadi ja ma soovitan seda isegi aeglasemalt teha, võite ka aegluupi panna, umbes nagu mobiiliga filmiks aegluubis, siis on kõik väga hästi näha, te võite siin veel siksakka teha, meil ühtegi ajalist piirangut ei ole, peaasi, et päris 10 minutiks ei jää. Aga naudime ilu, naudime tehtud töid, mida on suurepärased noored tänasel võistlusel valmistanud, kokku on meil 9 suurepärast võistlejat ja 9 suurepärast modelli. Kas rahvas on valmis? Aga hakkame minema. Tenno, ole hea, laseme heal muusikal kosta ja hakkame tasa ja targu tutvustama. Kõigepealt teie ees on Peeter Pinka ja tema suurepärane modell Tallinna Tööstusariduskeskusest võistleja võistlustules. Tallinna Tööstusariduskeskuses Peeter Pinka ja tema modell. Selline nägi välja esimene võistlustöö, liigume edasi Kuressaare ametikoolist. Järgmine võistleja Maris Kassak ja tema suurepärane modell. Teeme aplausi! Kassak Kuressaare ametikoolist ja tema suurepärane modell. Ja nagu kuulda, siis saarlased on nii pöördes, et isegi hiidlastel on natukene pea ringi käimas. Liigume edasi ja tervitame lavale järgmise võistleja. Samuti Kuressaare ametikoolist Anni Toon ja tema imeilus modell. Teeme sooja aplausi! Aplaus Anni Toonile Kuressaare ametikoolist. Liigume edasi ja kutsume lavale Pärnumaa Kutsehariduskeskusest Karoliina Kullas ja tema modell. Aplaus Pärnumaa Kutsehariduskeskuse võistajale Karoliina Kullasele ja tema modellile. Liigume edasi Tartu Kutsehariduskeskusesse ja teie ees on Marja-Liisa Trenkhan ja tema modell. Suured tänud Marja-Liisa Trenkhanile Tartu Kutsehariduskeskusest. Tartu Kutsehariduskeskusest on ka võistlustules Katre Kährik. Aplaus Katrele ja tema suurepärasele modellile. Aplaus veel korra Tartu Kutsehariduskeskuse võistlele Katre Kährikule. No nii, ka modellidel on täna tõelised väljakutsed. Liigume edasi ja tervitame aplausi saate lavale Ida-Virumaa Kutsehariduskeskusest Valeria ja Sõõkova ja tema suurepärane modell. Mõnusat biiti ja ilusat ilu. Aplaus veel korra meie võistajale, loomulikult Valeria ja Sõõkavale Ida-Virumaa Kutsehariduskeskusest. Ühtlasi võistlustades Tallinna Tööstusehariduskeskusest Arina Sigida ja tema meeldiv modell. Aplausi! She like the wind, I'll be a rude boy. I do want whatever she
Riina Segidale ja tema modellile. Ja loomulikult on võistlus tules ka Janno Jakobson Ida-Virumaa Kutsehariduskeskusest. Stop the music, or love, where have you been? Don't love the way you lie. You are my only girl. Ida-Virumaa Kutsehariduskeskus. Sellised olid meie võistlustööd tänases juuksurite võistluskategooriaks, milleks oli pidulik naiste soeng lõige. Tees olid 9 finalisti ja loomulikult kallid finalistid, kindlasti tulge tehke ka pilti meie kõrval oleva seinalähistel, kes seda veel teinud ei ole. Kasutage võimalust. Žüriil on aga nüüd väga raske teha oma otsused. Võitjad aga tehakse teatavaks juba homme, sest juuksuritel on veelgi võistluseid tulemas. Seda juba homse päeva jooksul. Ja kui juba siin ilusa juuksurite ja soengute esitlemise saatel oli sellest mõnusat piiti tunda, siis mul on tunne, et Tenno tegi siin juba natukene ka soendust juba järgmisele tunnile, sest kella 4 on algamas siin samas laval Estonian Underground Music.ega koostöös noor DJ, parima Eesti noor DJ valimine. Ja siis läheb siin päris korralikuks kütteks. Ma võin öelda ka, et kõik, kes meil siin on koha peal, saab siin mõnusalt tantsida. Meil on 3 suurepärast finalisti välja juba valitud. Meil on kohal tuntud nimed kohtunikena, keda teatakse igapäevaselt siin raadiotest ja loomulikult erinevatelt festivalidelt. On kohal ka omal asjatundjad, aga lõplikult valib võitja nii kohtunike hääled kui ka pealtvaatajate ja kaaselajate hääled. Kuidas enda lemmikule kaasa saab elada, sellest anname samuti juba varsti teada. Aga mul on tunne, et meie suurepärane kaameranaine vahepeal tehtud täiesti uueks. Ta käis vahepeal meie tervisetöötoas, meie tervishoiutöötoas, kus sai reaalselt massaasi. Oi, ja massaas on selline asi, mis kulub igal ühele marjaks ära olenemata vanusest või noorusest. Aga Karolo, kuna sina oled nüüd puhanud, siis mina mõtlen, et ma panen ennast korraliku väljakutse rolli ja lähme külla meie päästeteenistusse, kus päästeteenistuse töötuppa, kus elnevalt ei Sanderiga natukene jutt pooleli. Nimelt meil oli seal plaanis teha üks väikene võistlus läbi. Ma pidin endale selga panema päästeteenistuse rõivas riietuse ja siis seal ka kannatanud transportima 15 meetrit ühest kohast teise. Kuidas see kõik välja näeb, me näitame seda ka kõike pildis, loomulikult siin samas noorel meistril 2017. Ja muide, head vaatajad, kes meid jälgivad ka Delfi TV's, siis loomulikult on uksed valla teile nii täna kui ka homme, kella 6 täna siin ja homme kella 10 kella 6. Sellepärast, et sissepääs on tasuta ja uudistamist on väga palju, siin saab loomulikult ka süüa soetada, kellel on soovi, aga enne kõike saab kaasa elada enda lemmikutele või tulla uudistama, kus ja mida teevad ikkagi Eesti parimad noored ja noored meistrid siin samas Tallinnas näituste messi keskuses. Nii et üle 30 erineva võistluse, üle 20 erineva töötoa ja loomulikult palju melu, palju ringi uudistamist, mitmed koostöpartnerid ja loomulikult kohal on ka koolid ise rääkimas ja tutvustamas enda põnevaid võimalusi, mida on võimalik õppida erinevate ametite näol. Aga Karola, sa oled muidu valmis, ma isegi praegu ei teeks siin breiki või ühtegi pausi ja lähme kohe Sandrile tagasi külla. Vaatame, Sandri pole ka, Sander, oled sa valmis? Oled valmis, jah? Ma tulen kohe sinu juurde tagasi, aga siis ma võtan juba enda abilise kaasa. Nii et Karol on põhimõtteliselt, tema päästab alati kaameraga päeva. Siin kohal ma annan nüüd mait kenasti mikrofoni, jätan siia lavale. Ja meie võtame kasutusele juba ühe teise mikrofoni. Ma lülitan selle sisse ka. Ma loodan, et Karola, sina oled ka selle sisse lülitanud. Ja siis saame juba jätkata. Jaa, see on sees, ma täitsa näen seda. Lähmegi kohe tagasi päästeteenistuse töötuppa. Aga ma panen selle mikrofoni kenasti siia ära. Nii. Ja... Ja siis juba jätkame. No nii. Ma loodan, et see hääl tuleb kenasti sealt läbi. Ja et te teete sealt ka... Ja, väga hea. Tuleb läbi. No nii, Sander. Mina olen valmis. Kas ka sina oled valmis, Sander? Ma arvan, et ega mis siin ikka, proovime nii, kuidas läheb. Ma saan aru, et ega päästa ei saaks kunagi niimoodi suhtuda, nagu mina praegu suhtun. Tuleb alati teha double check. Aga
ma panen siis selle ka siia. Vahepeal küsin ka. Ei tule, ei tule. Tuleb, ei tule. Krister. Jaa, uurige välja. Aga meie toimetame siin vahepeal. Jaa. Ja vaatame, mis juhtuma hakkab. Ühesõnaga, mis see järjestus, Sander, on? Kõigepealt peaks siis alustama siit. Just, siis paned jaki. Okei, okay, ja see tundub loogilisem. Väga hea. Nii, ja lähebki kohe katsetama. Millal see aeg käima läheb? Aha, siis kui mis see tahan. Aha, käekell võib jääda, see ei jää ette ka midagi. Okei. Okay. Selge, tema on valmis. No sina ütle, kui läheb. Niimoodi. Ossa roks. Aha. Eest kinni ka tuleb. Jap. Aha. Õigus, ma juba unustasin täitsa vahepeal kommenteerida, ma läksin ise nii ähmi täis selle kõigega. Nii, sukk läheb järgmisena pähe. Väga hea. Niimoodi. Läheb see. Selle tõmban kinni ka, ja. Aha. Ma ei tea, kas hääl tuleb praegu läbi ka. Võibolla natukene tummisem hääl kui tavaliselt. Aha. Selge. Selle tõmbame ka selga ja see läheb kutse väikese hooga. Nii, loodame, et ükski voolik nüüd tagurpidi jäänud või midagi. Nii. Ja midagi ei vist. Aha. Nii. Ütleme nii, et televiisorist tundub alati palju lihtsam. Mask pähe. Kõigepealt mask, ja. Õigus. Nii, mask läheb pähe ja nüüd tuleb mõnus kummi hääl. Aha, ei, ja. Ma kardan, et minu häälest ei ole praegu mitte midagi aru saada. Pinga. Lõhule läinud. Aga minu häätis läbi ja nagu aste üldse praegu on. Seda ka minu. Aga elase. Okei. No nii. Kust korraks. Jesus Christ, kui raske see on. Oota, et pea ei kukkud. Ja nii. Ja nii. Ma tulen sinna laua juurde. Võtleks nii, et kui veel oleks see paanika hetke koht, ma ei kujuta ette, kuidas see on see hingamine ja see kõik välja näeb, aga kui palju see mees kaalub? 70 või? Hussuraks! 70 kilo puhast mehe ilu. Nii, hoopisti, puhka. Nõni. Ütlen ausalt, et selle elamuse peaks küll iga üks korra läbi proovima. See oli 70 kilone Ken, ma kutsusin teda hellitavalt Keniks. Ja see 70 kilo oli tõesti päris korralik katsumus. Ma isegi ei tea, mis mu aeg oli, üle 2 minuti natuke. No ma arvan, et eks ma tegin natuke lohakalt ka seda. Kui ausalt öelda, siis ma arvan, et mu kiiveril natuke lohakalt. Ma itsin sealt natuke aega kokku, aga väljakutse missugune. Ma arvan, et vist mingi harju keskmisega võib vähemalt
külalisena Harju keskmisena võib vist rahule jääda. Ja kui esialgu võib tunduda, et noh, mis see siis ära ei ole, paned siin endal kostüümi selga, aga kohe kui see mask ette tuleb ja siis võt sellest ma ei saanud, seda oleks pead ise tegema, nii, seda, no sealt ma võitsin kõvasti aega, aga kui see mask on peas, siis sa ei saa aru, sul on nagu vaakum näos, see oleks nagu mingi ilu protseduur või ma ei tea, hakatakse punne välja imema sul näost, sul läheb nägu nii vaakumisse selle sama maskiga ja siis kui sa keeratsid selle punni lahti, siis oli jah, päris huvitav kogemus, võttis kohe ka. See võtab juba ise siuks adrenaliini sisse, kui sa pead veel kedagi reaalselt päästma. Võtan ausalt müts maha kõikide päästjate ees. Aitäh sulle, Sander, selle hea kogemuse eest. Oi, aitäh. Kas ma võin sisse ka vaadata? Võibe. No nii, vaatame. Ma ei tea, kas, et nüüd kellegile vale mulje jääd, kas see... Ega kõik osaled ei saa või saavada. Need, kes on tublid. Oh, tip top. Kuule, see kulub alati marjaks ära. See on termos, jah, et see saab ka teed sisse teha. Mitte ainult vett. Ja, aga tead, me paneme selle korraldustiimi ja ma võibolla jagan seda hea meelega meie kaameranaisega. Nii et Karol on siin kõvasti töötanud terve päev. Aga Sander ja head inimesed, kes siin on, ütle, kui ma võtan siit mikrofoni ka. Siis küsiks võibolla Sander sinu käest, kui sina ütlesid, et sinu jaoks see valik oli hästi lihtne minna õppima päästjaks, siis mida sa soovitad, kas päästjaks sünnitakse või õpitakse? Pigem minu arust pigem sünnitakse. Et see tehniline pool selles õpid, aga just see tahtmine ja kutsumus. Jõud ja vaimne pool, et see niisama ei tule. Kas see on sinu peres traditsioon või midagi, või kuidas selline tahtmine? Teid see juhuslikult, ei, ma olen esimene. Tahan traditsioon ise alustada. Väga lahe igatahes, Sandriga oli siin suurim hea meel ja tema kõrval ma tundsin ka ise ennast turvalisena, isegi kui mul siin varustuses see mask võibolla, ega ma täpselt lõpuni uurinud ka, mis ma tegema pean ja siis kui see mask ülees juba, siis ma saan aru, et õhk on osas, Sander ütleb hinga, siis ma saan aru igatahes. Sander, edu ja jõudu sulle toimetamistes ja loomulikult kummardus siin kohal kõikidele päästetöötajatele päästametis ja meiega lähme vaatame, on teatud situatsiooni ja asukohti Eestis looduses, kus võib tõesti päästet abi vaja minna, väga ootamatult. Võibolla esimesena tulevad sellega meelde äkki tulekahjud või mõne veekoguga seotuvad asjad, aga tegelikult metsas toimub ka põnevaid asju. Aga seal ühtegi tulekahju pole vaja kustutada ja ühtegi mure pole vaja lahendada, vaid meie lähme vaatame, mis toimub metsanduse töötoas. Lähme uurime lähemalt, kes seal meil on ja ma vaatan kohe, aha, ma saangi vaadata siin kohe väikese viivitusega ja lähme uudistame. No nii, metsanduse töötoas on meil sisse võtnud juba siin üks noormes täiesti positsiooni. Ta midagi on tegemas ketas aega ja midagi põnevat on toimumas. Ma saan aru, et võetakse kett õigemini saag lint maha. Ma nüüd kindlasti ajan igasuguseid mõisted siin praegu sassi, sest ma olen sellest päästameti värgist endal ka adrekas on nii laes. Aga uurime kohe siin, nagu näha, korralik varustus on igatahes noormehel olemas. Ja selle peale võeti nüüd aega ka, kui kiiresti käis keti peale maha võtmine ja peale paneks, saame kohe teada. Uurime noormehe käest lähemalt. Kuidas nimi? Peeter Mitt. Peeter, kas sa tegid seda praegu esimest korda või sa oled ikkagi juba prof? Ma olen harjutanud küll seda juba. Oled juba harjutanud. Ütle, Peeter, ma pean kohe üle küsima. Ma väga vabandan juba ette, kui ma küsin väga lolli küsimuse. See on kett, on ju? Kas sa kutsud seda tera või keti maha võtmiseks või vahetamiseks või kuidas sa kutsud seda? See ongi selleks mõeldud siin, et lasta teistel proovida, et on käsirel lõuks. Okei. Kuule, aga kui sulle sobib, siis ma prooviksin seda keti maha võtmist ja peale panekut ja ma saan aru, et me keti täna teritama ei hakka. Seda ei saa teritada. Seda ei saagi teritada. Ma saab ainult pingule tõmmata selge. Kas siis
jälle loll küsimus sulle, Mihkel. Kas ongi reaalselt nii, et kette ei saagi teritada või ainult pingutada? Teritada saab küll, aga neid kette ei saa. Ah, neid kette ei saa, okei. Okay. Nagu üldse ei saa või lihtsalt siin täna ei saa? Selge, väga hea. Ma hakkasin mõtlema, et kas ma olen millestki väga ilma jäänud elus, et issand, kas kette ei saagi enam teritada, aga ma annan selle mikrofoni kenasti sulle, Karola. Öeldes meil on, millised need etapid meil on, ma kõigepealt siis... Ma võin näidata. Et... Näita, jah, see on mõistlik, see oli väga hea algus kusures. Kuidas see käib? Ah, siin on aja peale ka veel, jah? Okei, okay. Korralik pressure, korralik surve peale pandud. Aga ma vahetan niimoodi. Okei, okay. Kas see õli ei lähe kuidagi välja, kui ma panen ta siukse nurga alla? See on... Okei. Okay. Aha. Jah. Aha. Assa raks, nii lihtsalt käibki. Aha. Okei. Ja siis lükkad siia. Okei, okay. Ja siis keerad rahulikult tagasi. No mina arvan küll Mihkel, et sa tegid seda praegu alles teist korda elus. See tundus küll nii lihtne. Aga ma küsiks su käest niimoodi ausalt, Mihkel. Ma ütlen ausalt, ma olen käes hoidnud seda, aga ma ei ole ise kunagi ketti vahetanud. Ma olen alati hooldusel seda lastud teha. Kui küsimus on, mis on normaalne aeg, et ma päris häbisse ei jää? Minut. Üks minut või? See teed nalja või? Nii jõhker aeg kohe ette või? Kui kiiresti Mihkel hakkama saab? Kuskil poole minutiga või? Aga mulle meeldib sinu, kuidas sa öelda, kõrged sihid, et see on võimalik ühe minutiga teha. Ühesõnaga, sinna poole läks lahti ja okei. Okay. No nii, sina ütled, kui aeg läheb käima, ma olen valmis. Oho, nii läkski, jah, selge. Nii, mulle meeldis see, ikka ei, lisasekundid lähevad siit ka veel. Aha, sa tõmbasid enne nii graatsilise liigutusega selle. Nii, ja siis, kõrst teist pidi või? Ai, kerran tegelikult, sorry. Nii, sul läks enne nii hea liigutusega kuidagi. Ja. Nii, hoiame hästi pingul. Jep. No minutiga tuleb raudselt aega ära. See on juba... See oli nadise minut. Ära muretse. Nii. Kas ma teen midagi valesti või? Ega siin nalja ei ole, tead, mis kehvastis uuesti, lühe sõnaga, aga mul peab nüüd seda järjepidavus sinna lõpp. Kas nüüd on paigas või? Okei, nüüd läks paika. See ülemine ka või? Alt on ära või? Ütleme nii, et ilmselgelt minust ikkagi hooldusmeest ei saa, aga mul on jumal hea, et Mihkel on ülemine ka või? Aga nüüd mul on hea meel, et Mihkel on siin lähedal. Ma siin kohal laulaks seda Taukari laula, et täna minust asja ei saa, kui Mihklit pole lähedal, aga Taukar tuleb homme juba. Ja ma ütlen ausalt, et... See on see koht, kus ma saan aru, et mul on hea meel, et ma vähemalt mikrofoniga, vähemalt omast arust oskan natukene rääkida. Ja ma tean, et sellised... See on... No nii. Tuli alla kahe minuti või? 2.08. No ma saan aru, et siin on tõelised profid juba kõrval vaatavad. Said natukene pihku itsitada. Aga Mihkel, aitäh sulle! Ma saan aru, et see on ju tegelikult kõigest üks samm või üks väike nüants kogu metsanduse juures. Aga äkki sa näitad ise ka Mihkel, kuidas see siis tegelikult käib. Ja Mihkel, ma survet ei pane sulle peale, aga ma võin siis aega hakata lugema, nagu tema ütles, 50 sekundit. Aga ma arvan, et sa teed selle ilust ära. Te olete valmis, jah?
Mihkel, kui sina ütled, kui sina oled valmis, ma loodan, et ma liiga kõvasti kinni keeranud. Nii et ole hea, läks. Nii, ja Peeter võtab korraliku tempo peale. Sarraks. Ütleme nii, Peeter, et sa vist tahad mul ikka korralikult margi täis teha. 12,35. Hea töö, Peeter. Ühesõnaga, mida oligi vaja tõestada? Kui sa tahad asja osata, siis on vaja amet selgeks õppida. 12 sekundit versus 2 minutit. Ma rohkemegi kommenteerin. Aga Mihkel, räägi, kus sa õpid. Vabandust, Peeter. Ma ei tea, miks ma Mihkel tahan kogu öelda. Anna andeks, Peeter. Kus sa õpid? Luua metsanduskoolis. Ütle, kas mets on sinul alati olnud selline südamelähedane teema? On küll. Kas sulle pigem meeldivad sellised väljakutsed looduses, et reaalsed puid langetada või midagi voolida ja luua midagi kaunist? Pigem väljakutsed metsas ikka. Selge. Sa oled siuke ekstremist, Peeter. No olge mausad, kui sa 12 sekundiga suudad niimoodi ketti ära vahetada, siis ei ole asja, mida sa ei suudaks teha. Aga aitäh sulle, Peeter. Aitäh teile. Me olime praegu siis siin samas B-hallis, kus me nägime oma silmaga, kuidas on võimalik saeketti vahetada 12 sekundiga. Täiesti müstiline mees oli see Peeter. Aga meie lähme nüüd juba järgmiste noormeeste juurde ja uurime lähemalt, kuidas käib muusika tegemine. Ja kõik, kes meid praegu vaatavad Delfi onlainis, siis jääge meiega, sest siin läheb korralikuks mürtsuks ja kärtsuks. Estonian Underground Music on läbi viimas noorte DJ-de konkurssi, kuhu on välja valitud 3 finalisti juba ja need 3 finalisti selgitavad oma vahel välja 2 edasipääsejat, kus toimub siis lahing ehk DJ Battle 2 finalisti vahel ja ka kallid pealtvaatajad saavad oma lemmikule kaas elada, saate hääletada, kuidas see toimub, saate juba varsti teada. Aga me teeme siin kohal. Elame natukene sisse ja juba paari minuti pärast kohtume ja siis on juba kohal ka DJ Matiis Ai. Seniks aga kohtumiseni. Friend of mine, but
Lately something's changed, it ain't hard to define. Jesse's got himself a girl and I wanna make her mine. And she's watching him with those eyes, and she's loving with that body, I just know it. And he's holding her in his arms late, late at night. Play along with the charade. There doesn't seem to be a reason to change. Aeg läheb kiiresti ja ongi täiesti märkamatult minut kaks taas kord mööda saanud ja vaatame kella juba loetud hetkede pärast oleme jõudmas järgmise täistunnini ja kell on neli saanud hommikul kell 10 saati. Noorel meistril sellapuhku aastanumbriga 2017 on nii palju toimetamist ringi vaatamist, aga nüüd ma paluksin küll järgnevaks tunniks rahulikult võtke selline rahulikum chilli masend sisse. Ma ei tea, kui kaua te suudate sellist asendit hoida, sest siin hakkab korralikult mürtsuma. Estonian Underground Music on organisatsioon, kes on Eesti noorte DJ-de elu edasi viinud siin juba aastaid ja üle 300 erineva noore on tänu Estonian Underground Musicule leidnud tee erinevatele lavalaudadele ning miks mitte ka lihtsalt hobina hoida DJ-indust. Minu kõrval on siin ka DJ Mattis Ai. Tere, Mattis! Tere, tere! No, tänasel võistlusel Estonian Underground Music Battle'il meil on kokku kolm finalisti. Ma kõigepealt küsiksin, kuidas need kolm finalisti on välja selgunud, et nad täna siin finaalis mängiksid? Me lasime siis saata Eesti Discordil 7-minutilise mixtape, milles oli nõue, et igas mixtapeis peab olema 7 minuti jooksul esitatud vähemalt 7 lugu. Me hindasime neid lugusid, seda, kuidas nad kokku miksiti, üldist kvaliteeti ja sellist, ütleme ka, mängulisust. Meile saabus, olenemata sellest, et reeglid olid rasked, eks, ja tingimused keerulised, saabus 12 mixtape, millest me valisime välja 3 parimat. Ja tänasel võistlusel need 3 võistlejat, 3 finalisti, kes on artisti nimedega Vertsu, CMT ja Saab Leon. Kas sa võid öelda, mis stiili muusikat meil on oodata? Kas me läheme EDM-i, dubstepi, drum and bassi maadele või me kuuleme kõike? Me tänase võistlusega jääme rohkem sellisesse klubi formaati, EDM-i. Ma tean, et Vertsul on ka selline väga mõnus Vertsul, selline hausi kallakses, et ma arvan, et muusika, mis tuleb, on hea ja meeldib kõigile, kes täna siin on. Ja kas ma saan aru, et põhimõtteliselt, kes siin kõik P-hallis on, võivad rahulikult kaasa õõtsuda, miks mitte ka näppu visata? Tungivalt soovitatav. Tungivalt soovitatav. Kuule aga veel enne, kui sina teed väikese mõnusa intro kogu tänases battlesse, siis miks Estonian Underground Music, miks selline valik, miks sa seda oled edasi viinud aastaid? Oh, jah, hobi, et see aeg, kui ma Estonian Underground Musicu kokku panin, ma töötasin mingisuguse vee müüjana, eks, et ma tahtsin nägedamat väljundit ja mind on eluaeg suvitanud, et mul isa on ju ka eluaeg Discord olnud, et eks sealt see pisik tuli. Ja kõigepealt ma saan aru, et me kuuleme väikest sellist mõnusat mash-upi või kuidas ka tänase võistluse reeglid välja näevad. Kui eelnevalt saadeti mixtape 7-minutiline, siis me ka täna kuuleme 7 minutit etteastet kõigilt 3 DJ-lt. Jah, okei. Kõigepealt siis jah, esiteks ma siis korra teen ühe mash-upi. Seda mash-upi on väga paljud kindlasti YouTube'is kuulnud, see on Prodigy ja Enya lood kokkupanduna. Ma näitan, kuidas seda on võimalik siis laivis teha, päriselt ilma mingisuguse stuudiotöötluseta. Mis puudutab võistlus, siis võistlus on 2 osas. Esimene osa on see, et need samad 7 diskorit, kolm diskorit, esitavad siis 7-minutilise show. Neil on suhteliselt vabad käed selleks antud. Eesmärk on lihtsalt see, et see meeldiks kohtunikele ja publikule. Kohtunikud valivad siis neist 3-st 2 paremat välja, kes lähevad võistluse teise ossa ja selles teises osas toimub siis battle. See on see, mida me siis viimased 2 aastat oleme ka teinud. Ehk siis nad peavad üksteist üle mängima ja parim võidab, nii nagu ikka. Ja battle'is on millised ajapiirangud, kuidas seal see välja näeb? Kas nad on sama puldi taga, üks mängib, lõpetab, tuleb teine asemele niimoodi ping-pong või kuidas see battle'i formaat välja näeb?
Jah, battle'iga siis on nii, et üks diskor paneb loo peale ja teisel diskoril on siis täpselt üks minut aega enda lugu peale miksida. Me kasutame sellel aastal sireeni, kui minut täis saab, eks siis kõik kindlasti märkavad seda. Ja mõlemad diskorid saavad siis neli üleminekut teha, et kokku see battle kestab umbes 9 minutit. Nii et korralik tempo ja korralik andmine. Kuulge kallis rahvas, kes meie häält kuulevad, teeme Mattis Aile ühe soendava aplausi ja kuuleme laivis, kuidas mash upitakse. Aga õige DJ enne ei alusta, kui tuleb ka suuline intro. Jaa, teen beatboxi, ei tegelikult ei tee. Ma lihtsalt seletan ära, kuidas mash upi laivis teha, et... Tõenäoliselt Prodigy lugu kõik teavad, et see kõlab umbes nii. Nüüd selleks, et mashupi teha, olen ma selle loo tükeldanud ära. Ehk siis mul on olemas siin nupud. Ja, need on näha. On siis ütleme üks nupp. See oli Prodigy, see on nüüd tükeldatult. Ja siis on teine lugu ja see on Enya, see on hästi rahulik, see on selline romantiline, võtad väikse veini või alkoholi vaba. Mõne tütar lapsega, vaatad telekat ja kuulad. Ja kui ma need kaks lugu kokku panen, siis kohe näete. No nii, ole hea, Mattis Ai ja loomulikult on meil ka suurepärased tantsutüdrukud meiega. Ole hea, mash up! I'm gonna go get some more.
Ootamatu lõpp oligi. Siukene oli mashup. Suured tänud ka meie Kalevgraama tantsutüdrukutele, Rachelile ja Rianele, kes on juba loetud hetkede pärast siin tagasi. Ja kui Mati sai rahulikult siin teha nii nagu süda lustis, mitte keegi teda professionaalsel pilgul jälginud, võibolla siin kõrval natukene lihtsalt kuulasid, siis järgnevad hetked. Järgnevad võistlejad kindlasti saavad juba palju lähemalt tunda kohtunike kohalolu, sest nemad hakkavad ka jälgima, kuidas reaalselt siin see miksimine välja hakkab nägema. Aga mul on hea meel tutvustada teile kui ka meile, meie tänaseid süriliikmeid, kes on siin ja saamegi kohe teada, kes on meie tänased süriliikmed. Kõigepealt mul on hea meel tervitada lavale meie süriliikmetest kõige noorem osaleja, kes on ise kaks korda juba kinni pannud Estonian Underground Music DJ Battle'i. Mees, kes on juba aastast 2010 tasa ja targu üha rohkem ja rohkem Eesti muusikamaastikul ilma tegemas. Ma tean, et talle endale meeldib kõige rohkem miksidööst 90-ndad ja võibolla R&B-d, aga täna on ta siin selleks, et anda oma teadmised ja oma tagasiside edasi ka meie finalistidele. Teeme väga sooja aplausi, loomulikult on see DJ Leander Havi. Teeme Leandrile ühe sooja aplausi. Lisaks Leandrile on meil loomulikult võistlus tules ka võistlejad, aga enne seda liigume edasi veel meie süriliikmete tutvustamisega. Kui oleks üks lugu, mis kõige ise loomustab seda järgmist härrasmeest, noormeest, siis on see A-rühma kunagile lugu Legendaarne. See mees on loomulikult DJ Marek Talivere, kes on juba teada tuntud tegija loomulikult erinevates raadiojaamades ja ka väga pehme ja mõnusa häälega lisaks suurepärasele muusika miksimisele. Teeme sooja aplausiga Marek Taliverele!
Järgmine mees võiks öelda, et ta lausa multitalent, sest lisaks sellele, et mees teab, kuidas miksida, on jaganud lava erinevate tuntud artistidega üle terve maailma, olgu selleks ATB, Sigma, Westbam, Ferry Korsten ja nii edasi, siis mees teab reaalselt ka, mis ilm homme on. Veel mõnda aega tagasi teadis seda, aga tegelikult teab ta ilma asju kogu aeg, kuidas maailmas asjad toimivad ja kuidas muusikamaastikul asjad toimivad. Teeme väga sooja aplausi, palavalt armastatud DJ Erki Sarapuu! Ma teen siin kohal kiire küsimuse ka kiirelt žüriliikmetele. Väga hea. Erki, kas teil on ka žüri esimees? On teil žüri esimees? Kõik on võrdsed. Kõige väiksem on esimees. No selge, ma lähen siis Erki juurde. Marek, sa oled tõeline gentleman. Me liigume pikkuse järjekorras. Erki, mida sa reaalselt jõuad selle 7 minuti jooksul vaadata, kui artist tegutseb? No vaata, DJ amet on lisaks sellele, et ta on selline nii-öelda vaatamisamet, on ta tegelikult ka väga audio amet, ehk siis siin tuleb lisaks vaatamisele kindlasti ka kuulata. Ja kõige tähtsam on vaadata seda, kuidas ta rahva saab käima, kuidas ta saab hakkama tehnika käsitlemisega, milliseid muusikastiile ta valdab ja tänapäeva maailmas DJ ei ole enam pelgalt see mees, kes seal kuskil, kui on mingi korteri pidu või midagi taolist, seisab nurgas ja YouTube'il vahetab neid tracke. Et me kindlasti kuuleme ja vaatame ka seda siis, kuidas DJ tunnetab seda muusikat, mida ta pakub inimestele, ütleme nii, et see amet on midagi enamat kui lihtsalt lugude üksteise vastu vahetamine, et see on tegelikult kätte antud vahenditega uue muusika või nii-öelda kunsti loomine. Kõlab täiesti loogiliselt ja ma usun, et ka mitmed noored vaatavad võibolla DJ-induse ametit natukene teise pilguga pärast tänast Estonian Underground Music Dance DJ Battle'it. Aga nüüd tutvustame ja kutsume siia lavale kõigepealt meie golffinalisti korraga lühidalt ja siis loomulikult jääbub esimene võistlejaga lavale. Kõigepealt teeme aplausi Marko Malvale, kes on muusikat miksinud 4 aastat ja ise teinud seda muusikat siis 2 aastat ja loomulikult on see Versu. Teeme Versule ühe sooja aplausi meie tänahtune esimene finalist. Versu võid kenasti siia kõrvale julgelt tulla. Lisaks on finaalis ka seiklusimeline Paide noormees ja loomulikult tegu on Sander Paalperega, kes ei pane kätte ette ühele kuuele väljakutsele ja 3 aastat on ta juba muusikaga tegelenud ning on saanud ka Weekend Baltic Festivalil juba täitsa toimetada ning mängida. See on CMT aka Club Music Takeover. Teeme samuti CMT-le sooja aplausi. Ja mees, kes võtab DJ-indust ka täitsa hobina, loomulikult ka eelnevad noormehed lisaks hobindusele võibolla mõtlevad, et seda võiks, ma arvan, et te täitsa juba mõtlete, et võiks teha seda igapäevaselt mitte ainult hobina, aga kus ongi piir, kus on hobi ja kus on amet, saamegi võibolla tänase päeva jooksul teada, sest järgmine mees on juba toimetunud DJ-indusega pea 10 aastat. Igapäevaselt toimetab ta just kaadri taga ja lava taga, aga täna on ta laval meie ees ja see on loomulikult Marko Reinojaan alias Sablion. Teeme ka sooja aplausi, DJ Sablion! No nii, noormehed, meie järjestus on paika loositud. Tundub, et 2 noormeest võivad rahulikult. Ma küsiks siis nii, kas žüriliikmed lubavad ka teistel finalistidel lava peal olla samal ajal ja vaadata, uudistada või kas tegu võib olla siis ka äkki kopeerimisega? Kuidas osalejad ise tunnevad seda, kas nendel on mingisuguseid selliseid asju, mida nad ei tahaks, et konkurentid näeksid? Kuigi tänapäeva maailmas ei ole vist väga salajasi asju, et kõik saladused, mis on eriti veel DJ-ameti puhul, kõik on ikka pigem nagu siin 2 kõrva vahel peidus, et õnneks sinna vist konkurent veel ei näe. Sinna veel ei näe, aga ma arvan, et lugupeetud teised finalistid, kui te soovite, te võite ka siinpool puhata, aga tõenäoliselt žüriliikmed peavad juba oma silmadega nüüd nägema, kuidas meie esimene võistleja hakkab siin toimetama. Teeme sooja aplausi ja tervitame siia DJ pultide taha, DJ Versu! Ole hea, DJ Versu! Nagu näha, fänklubi on täiesti kohal, näpud on juba püsti. Ja kohe-kohe saame teada, mis on tema esimese loo valikuks. Olgu öeldud, 7 minutit on selle miksi pikkuseks, nii nagu ka järgnevatel DJ-finalistidel. Ja loomulikult on tulemas toetamas head versut lavale ka loomulikult Kalev Krahma tantsutüdrukud, Rachel ja Reane. Kui neiud on valmis, teie juba ise teate, mida on õige hetk tulla, eks versud on oma intro ja korralik setup tehtud. Mis kõik juhtuma hakkab, saame kohe teada.
nagu näha, viimased ettevalmistused veel, pannakse kenasti asjad valmis ning möll võibki alata ja Erki juba käib nagu kass ümber palava pudru siin ringi, uudistab lähemalt ja loomulikult võetakse ka kõik asjad siin linti, mitte miskit teie juhuse hooleks ning kohe kui Versu tunneb, et tema on valmis, siis mis iganes sinu esimeseks looks on, võime alustada. DJ Battle, 3 DJ'd, iga üks 7 minutit ja hiljem selgumas ka juba võitja. Esimeses voorus veel rahvahääletust ei ole, aga ärge muretsege, kahe finalisti vahel on ka rahvahääletust vaja. Ole hea, DJ Versu. Every time, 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 time.
Sellised 7 minutit DJ Versu poolt. Lähme uurime ka siin kohe kiirelt, mis tundega noormees ise siin võistlusele läks ja kes jäid ettevastega rahule. Siuke vana hea klassikaline küsimus nagu spordivõistlusel. Kuidas sa tunned ennast? Päris hästi. Üks koht läks natuke valesti. Aga... Mina küll aru saan, mis koht keegi saab midagi aru ära. Ei, kõik läks väga hästi Versus. Sa pead veel seda õppima vaata, et pokerface'i tegema. Aga Versu, kas ma võin öelda, et sa said praegu mängida just seda stiili, mis sulle endale on kõige südame lähedasem või sa lähed veel rajumaks? See oli peaaegu. Nii et sulle meeldib ikka väga raju küte. Jah. Teeme ühe väga raju aplausi rajuda küttele meele. DJ Versu, aitäh sulle! Ja nii, süri liikmed saavad siin natukene kukalt kratsida ja otsmikku sügada senikaua, kuni meie kutsume siia lavale juba järgmise DJ, kes teeb oma 7-minutilise etteaste. Teeme sooja aplausi ja kutsume siia mehe, kes võtab klubi muusika täiesti üle, aga seda sõbralikult, see on Club Music Takeover, aga CMT, CMT, teeme sooja aplausi! Ma ei hakkagi su käest enne midagi küsima, sul on omad mõtted, pane rahulikult asjad valmis. Neiud tegid ka kiire tšeki ära, nemad on uueks setiks valmis. Igatahes näod säravad peas ja viimased etteasted, kui järgmised 7 minutit lähevad käima. Ja olgu siis veelkord meelde tuletatud, et esimeses raundis, kus kõik 3 DJ-t teevad 7-minutilise seti, hääletavad edasi saaja kohtunikud, aga finaalis läheb juba hääl 2 võistleja vahel täiesti pooleks nii kohtunike kui ka rahva hääletuse näol. Ja loomulikult parimatel on siin ka vinged auhinnad pioneerdj.ee poolt kui ka pro DJ poolt. Kes võidu täna koju võtab, saame teada 12.
osalejast kolm finalisti teie ees, noormeister 2017, Estonian Underground Music DJ Battle. Sina võid julgelt aga põhjalt näidata GDJ CMT, kui sa oled valmis. Igatahes meie oleme valmis, tundub nii, nagu ütlevad välisma mehed, make some noise. Teeme aplausi, teie ees on DJ CMT. Anna kuuma!
your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now, hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Right now, right now. Aplaus meie teisele finalistile, Club Music Takeover alias CMT. Ütleme nii, et ka minul oli ära tundmisrõõmusest ja rütmiks tuli ka meelde. Sweet Dreams ja ma vahepeal vaatsin, et sa vahepeal viskasid ka silmaloo ja panid kõrvakapid endal selle kaare osa silmad ette. Kas see on mingisugune filmitrikk või see on sul täitsa enda teema või kuskil näinud? No, X-Well Ingrosso trikk on see. Okei, okay, X-Welli trikk. Kuule, aga kuidas sinul üldse tee muusikamaailma sattus? Tänapäeval alustavad ju DJ-d nii noorelt. Võtame siin Martin Garrix. Issalt, kas ta läks juba DJ, kui oli 12-selt või 13-selt? Kuidas sina sattusid DJ-induse juurde? No, meil oli Paide noorte keskus, oli noorte vahetus ja kuidagi vaikne oli. Mis seal olid... Pärast seda kohe kindlasti enam vaikne ei olnud. Jah, seal oli vanad 200-sed mängijad olid ja siis ma hakkasin neid nuppe näppima seal. Aga noh, need olid nii valand ja kulunud ja siis me tegime projekti ja soetasime endale vähe uuema kontrolleri ja siis sealt hakkasingi. Nii et ma saan aru, et põhimõtteliselt pole probleemi, ainult anna nupud kätte ja korralik küte läheb lahti. Näe. No jah. Kuulge ka soe aplaus Paidest. Hea noormees, soe aplaus DJ CMT. Sander Paalpere alias Club Music Takeover. No kui ma pean tunnistama, et ma sain ka inspiratsiooni uueks hommiku äratuskellaks uut heli panna, mille saatel üles ärgata, see äratab nagu kõik üles. Ma vaatasin ka siin vaheval õnsa käis kõigil silmades, pupillid viskasin. Aga nüüd, mees, kes juba teab täpselt, kuidas need pupillid niimoodi käima hakkavad muusika saatmel, ehk siis kas tuleb seal madalamat passikäiku või kõrgemat, igates 7 minuti jooksul, nagu me kuulsime ka, on neid käike võimalik teha väga erinevaid, natukene tempot alla tõmmata ja siis tuleb mingi jõhker põhent ja tuleb sinna korralik passikäik juurde. DJ Saab Leon on tegemas siin enda viimased ettevalmistusi, taaskord ei hakka enne etast, et midagi küsima, lasen rahulikult ettevalmistused ära teha. Aga kui minu mälu ei peta, siis Saab Leonil on siuksed päris rajud käigud samuti valmis ja kui ma õigesti mäletan, siis ka taapstep või trumm ja bass pole sellele mehel üldse võõras. Aga mis ta täna meile teeb, saame kohe teada. Oled sa valmis? Väga hea, viimased hetked veel. Olgu siis veel kord öelnud, loomulikult artisti nimi on DJ Saab Leon, aga sõbrad kutsuvad teda ka Markoks ja loomulikult Marko Reinojan on noormees, kes on teie ees. Kes aga pääseb finaali ja millal saab rahvas hakata hääletama, kohe varsti anname teada. Seniks aga teravad kõrva ja teravad head kõrva ja teravad silma žüriliikmetele. DJ-d igatahes siin žürili seas uudistavad ja mõtlevad peas läbi erinevaid stsenaariumeid, erinevaid võimalusi, aga nüüd mulle tundub, et DJ Saab Leon on valmis. Teeme häält ja kutsume lavale tagasi ka Kalev Kurama tantsutrukud, Rachelie ja Reane. Ole hea, DJ Saab Leon! We'll be right back.
Classic. We'll be right back.
that ass deep down low. Aplaus DJ Sablionile! Ja kallid Reitsil ja Reane, teil on vist konkurendid tekinud, ma vaatan, et sul üleval korrusel on korralik, küte käib, suke tants käib kogu aeg. Väga lahe! Ei pea üldse ootama mitut tundi edasi, et õhtu jõuaks kätte, sest õhtu juba märkamatult kätte jõudma, sa igal kellel võib tantsida DJ Sablion. Ja võiks öelda, et kolmest tänasest finalistist sa alustasid võibolla kõige rahulikumalt, vähemalt esialgu tundus niimoodi, et oled sa muidu iseloomalt rahulik tüüp? No, niivõrd kuivõrd. Ma arvan, et eelneva kahega võrreldes oli mul natuke suuke meloodilisem set, et mul oli nagu laulusõnu ka natukene sees, et teistel oli suuke, noh, lihtsalt kütmine. Ai, aga see on ka hea. Aga iseloomult, ma ei tea, on suuke, kuidas kunagi. Oleneb tujust. No, sa tõesti tõitsin sisse ka mitmed leged hitid, mida on erinevalt remiksitud. No, sinul on vast kõikidest finalistidest kõige pikema ajalisem kogemus. Ütle, teiste DJ-de miksimine versus en ise musitseerimine, mis sul suhe sellega on? Mida sa pigem eelistaksid? No, ma eelistan selles suhtes, noh, kuna ma ise toodan ka tegelikult muusikat umbes samasugust, nagu te umbes kuulsite, siis ma, sen ma arvan, siuke jaguneb võrdselt. Võrdselt. Et muusika on hea ja muusikat teha on ka hea. Kõlab nagu plaan. No vaatame, kui võrdselt meie kohtunike hääled jagunevad, saame kohe teada. Teeme veel korra aplausi meie kolmas finalist DJ Sablion! Aga lukku peetud süriliikmed, võite, annan teile 2 minutit, mitte rohkem. 2 minutit, lukku peetud süriliikmed, võite tulla arutlema siia lava kõrvale. Kõik aga, kes meiega praegu on liitunud just Delfi Online ülekandes, siis tervitame teid ja loomulikult kogu B-halli siin samas Noormeister 2017 Eesti Messi näituste keskuses. Noormeister on täie soos ja just loetud hetk tagasi. Me kuulasime Estonian Underground Music DJ Battle'i 3 suurepärast finalisti, kellest on selgumas 2 finalisti. Ja siis toimub juba teises formaadis võistlus. DJ'd hakkavad iga minut võtma üle esimese võistleja või siis niimoodi nagu ping-pongi tegema, nii nagu, no te teate väga hästi, kuidas DJ Battle toimib. Tehakse korralikult back-to-back lahingud ja DJ'd võtavad siin üle eelmise DJ poolt jäetud muusika ja seda nad peavad tegema minuti jooksul, nii et kokku nad miksivad siis 4x1 finalist, 4x2 finalist ja niimoodi edasi tagasi see käib. Ja muide, ka rahvas valib siin kohal oma lemmiku, aga enne me peame teada saama, kes on finaali saamas ja loomulikult võitjatele on ka siin korralikud auhinnad nii Pro DJ poolt kui ka pioneerdj.ee poolt ja mitmed teised koostepartnerid on välja pannud võitjale täna vingeid auhindu. Aga auhindamist kindlasti noormeistril sen lahutamatu osa, kui homme on meil hea meel juba kella 5 alates teha teatavaks kõikide noormeistri võistluste võitjad, siis juba täna me teeme ka sellega algust. Nimelt orienteeruvalt poole tunni pärast natukene rohkem on selgumas puhastusteenindaja kategooria võitjad esikolmik aednike võistlusvõitjad. Teeme samuti teatavaks raamatupidajad, kui ka sekretäride võistlejad saavad teada enda võitjad. Ja loomulikult auhinnad samuti nii Tallink Hotelsi poolt kui ka mitmete teiste koostööpartnerite poolt nagu Maxima, Makita ja nii edasi. Aga laseme veel natukene meie süriliikmetel veel uudistada ja arutada ja siis tutvustame ka teile lugupeetud pealtvaatajad nii siin kui ka teisel pool ekraani, kuidas on võimalik enda poolt hääletada, aga võin öelda, et see leht, mille kaudu hääletada saab nutitelefoniga, on seotud väga tugevalt just selle aadressiga, mis siia ette on kirjutatud. Aga DJ'd teevad siin veel kuldne, võiks öelda kuldne trio lausa, siin herr Havi, herr Sarapu ja herr Talivere ja arutavad veel viimaseid nüantse, kes siis ikkagi finaali pääseb. Ja nagu öeldud, kui siiamaani said 3 võistlejat teha kõik 7-minutilise seti, siis finaalis toimub back-to-back lahing. Siin samas kõrval kõigest minuti jooksul tuleb välja mõelda
ja läbi mõelda, milline on järgmine lugu, millega kokku miksida. Aga homme, super, homme juba kella 10 loomulikult on uksed taas avatud kuni kella 6, täna siin programmi veel kuni kella 6 välja ja tundub, et mehed on jõudnud konsensusele. Võtan taas kord, ma saan aru, et te olete teinud nagu ideaalse sünkroonliikumise, kui enne oli siis pikkuse järjekorras siia poole, siis nüüd on täiesti teist pidi, teil on ikka kõik läbi mõeldud lava peal. Ja loomulikult, ega me siis mingid amatörid pole. Kuule, aga hea Erki, peame ikkagi klassikalisi küsimusega ära tegema, kas oli raske valikut teha. Olge mausad, et tegelikult mõnikord võiks isegi lihtsam olla, kui sul on 10 ja sa pead valima 2 või 3, aga kui sul on 3 ja sa pead valima ainult 2, korralik pähkel või mis? Nõustun täielikult, väga raske oli valida ja mis seal salata, et meie kolmeliikmelise žürii koosseisus tekis ka natukene elavam arutelu, õnneks see füüsiliseks ei muutunud, aga kuna me nüüd lähtusime sellest olukorrast, et tulevikus need DJ'd ei pea mängima ainult 7 minutit järjest, vaid peavad ikka pikemalt hakkama saama klubis, noh vähemalt ütleme paar tundi set, siis selle kriteeriumi järgi me sooviksime järgmises voorus näha laval DJ Sableon. Teeme aplausi, DJ Sableon on finaalis ja kes on see teine noormees, kes pääseb veel finaali? Ma natukene võibolla ka siis valgustan ka, et millise kriteeriumi põhjal me siis nagu valisime neid DJ-sid siia. Et kõik kolm olid tegelikult väga tublid ja kõik kolm kindlasti tulevikus saavad oma ametiga väga hästi hakkama, aga Subleoni puhul meile just meeldis see, et see mees praegu üksinda siin laval juba noh, ütleme nii, et pakkus natukene vaheldusrikkamat muusikat, aga me tahaksime, et oma võimeid tema vastu saaks panna proovile veel kord ka DJ Versu. Ja kui sa ise ütlesid, et Versu ja siis DJ CMT muusikas oli võib-olla natukene vähem sõnu, et me lubame, et kui sina nagu hakkad Versu lugudele peale midagi räppima. Mis tähendab seda, et teine finalist on DJ Versu? Teeme sooja aplausi! Verku, minule pandi sulgudesse Versu, on andeks, no. Minul on kirjas Versu, aga Verku on, jah. My bad. Minu viga. Aga DJ Verku, väga hea. DJ Verku, aga kindlasti hea DJ CMT Musical Club Music Takeover. Teeme sooja aplausi siin kohal ka kolmandale kohale DJ CMT-le. Aga kindlasti, hea Sander, ära kaugele mine, sest me hiljem teeme ka pilti koos kõikide finalistidega, aga nüüd on aeg nii kaugel, et ega siin polegi mõtet puhata, kui juba siin Erki Sarapu rääkis sellest, et okei, mehed said miksida 7 minutit, aga tegelikult konsertitel, festivalidel ja klubides mängitakse mitmeid tunde järjest, siis ega mehed ei saagi rohkem siin kaua puhata, vaid tervitame meie finalistid lavale, teeme sooja aplausi DJ Verku ja DJ Sableon! Ja DJ Matis Ai, mul on väga lihtne küsimus. Kas esimese loo paned sina mängima või me loosime siin lava peal välja, kes alustab ja need ise valivad, mis loost pihta hakatakse? Ma arvan, et esimene diskor võib loo peale panna, lihtsalt sellel hetkel, kui teine diskor ütleb, et on valmis, hakkab miksima panem 1 minuti käima. Seletan siis juurde nii palju ka, et... Tule lähemale, jah, tule ikka, räägime, las siin noormehed, no emad, neil on nende jaoks on see nagu nii juba, nii igapäevane teema. Nii, räägi. Meil sellel aastal timerit ei ole, nii et Discord ise peaks tunnetama umbes, millal see minut täis saab. Discorditele soovituseks, et kui ülemine, kui isegi teete 10 sekundiga, siis tegelikult see 1 minut on teie aeg ennast näidata, et ei maksa kohe puldi tagant ära hüpata. Kui ma lasen pasunat, siis see pasun on see hääl, mis tähendab seda, et see diskor, kes hetkel puldis on, peab astuma 2 sammu tagasi ja teise diskori laskma asemele. Ja siis on sellel teisel diskoril 1 minut aega, et enda lugu peale miksida. Ma teen seda pasun häält ka korraki. Siis kõik... No teeme korraks ja ärme võibolla... No nii. Aha. Assara. No nii, see ikka teeb korraliku häält ja seda on ka korralikult kuulda, aga põhimõtteliselt siis orienteeruvalt iga minuti järel sa annad selle signaaliga meile teada, et nüüd on aeg vahetuseks. Jep. No nii, uurime siin meeste käest ka. Ma saan aru, et Sableon vana kalana laseb siin noorel vennasel või kuidas teil on? Tahad teeme loosimise või sa tahaksid alustada DJ Verku?
Ma ei tea, vajad selle, ma võin ise ka veel. Aha, ta võib, sa oled nii suure meelne DJ Saab Leon. Kas rahvas on sellega nõus, et DJ Verku alustab? Mul on selline tunne, teeme sooja aplausi, olgu siis öeldud, aga enne veel. Kas me räägime juba hääletusest ka? Räägime juba hääletusest ka, ma sain aru, su juba tahtsid alustada. Aga, kallis rahvas, selleks, et te saaksite oma lemmiku poolt hääletada, siis ma soovitan juba praegu, mõne hetke pärast, siis kui DJ set lõpeb. Just. Siis kui DJ set lõpeb, siis ma soovitan minna aadressile, mis on siin näha, www.eum.ee ja kaldkriips haaleta. Seda võivad teha loomulikult kõigi pealtvaatajad meie online ülekandes Delfi TV's, ehk siis kohe kui DJ set on lõppemas nende kahe mehe esituses, minge www.eum.ee ja kaldkriips haaleta. Nagu öeldud, võite selgub juba süriliikmete kui ka publiku häältest ja finaalis on asi väga lihtne. Igal süriliikmel on neljandik häältest ja ka publikul on neljandik häältest, et kokku oleks meil nagu neli kohtuniku ja neljandaks kohtunikuks on publik. Aga nüüd, ma olen juba liiga palju rääkinud, DJ Verku, tee meid tummaks ja üllata meid. Meie DJ Battle on algamas! Tonight, the party's underwear. So if it's so good in my hood tonight.
ja läbi saigi, ma tean, see läheb nagu täiesti märkamatult. Soe aplaus meie finalistidele, Estonian Underground Music DJ Battle! DJ Verku ja DJ Sablion ning loomulikult suured tänud meie tantsutüdrukutele Kalev Kramost, Rachel ja Reane. No mul kõrval kuulajana ja vaatajana tundus, et see oli sükkane mõnus kõie vedu, kus noor uljas Verku pani kogu aegi rõhkralt kütete, siis tuli jälle DJ Sablion, et kuule ära nüüd kiiruste võtta rahulikult tempot maha. Mis tunne sul endal oli Verku, kas selline formaat sulle istub või sa pigem ikkagi tahaksid üksi rockida ja möllata? Nii ja naa, kui back-to-backis mõlemal väljub samasugune muusika, siis on väga hea back-to-backida. No kuidas DJ Sablionil oli, et kas mul jäi nagu õige tunne, et sa nagu võtsid veits tempot maha, sa nagu esitsid väljakutseid kogu aeg Verkule või sain ma õigest aru? Absoluutselt, sellepärast, noh, kuna see on minu jaoks kolmas noormeistri see DJ konkurss, siis ma mõtlesin, et natukene lisaks vürtsi siia, et ei jääks ka ainult selle Skrilleksi raiumise juurde, et paneks nagu vaataks, et kas suudetakse ka minna meloodilisemalt kütte peale ja nii edasi, aga ma pean tunnistama, mul on väga kõva konkurent. Ja, no Verku, ma ei hakka seda klassikalist küsimust küsima, et miks sinu poolt peaks hääletama, sest me kohe avame ka hääletuse. Tegelikult me avamegi hääletuse, te võite mul kaasa aidata lugeda 3-2, ma võime pead rohkem kokku panna, 3-2-1, aga enne kui me ütleme seda siis, selleks, et hääletada oma lemmiku poolt, kas DJ Verku poolt või DJ Sablioni poolt, siis minge www.eum.ee. Kaldkriips haaleta ja seal on juba loomulikult kaks varianti väljas. Ei ole midagi vaja helistada, aga mingit SMS-i saata. Lihtsalt seal on kiire hääletus. Hääletus on avatud. Noormehed, 3, 2, 1 ja avatud. Järgnevaks 3 minutiks, nii et tegutsega kiiresti veel korra. Teil on kaks väga lihtsat varianti, kas DJ Verku või DJ Sablion, kui te lähete aadressile www.eum.ee kaldkriips haaleta. Aga ma teid veel mehed lavalt ära ei lase, sest 3 minutit te ju teate show business, siis see 3 minutit on nüüd vaja täis rääkida. Aga tegelikult DJ Verku ma küsin sinu käest, kui noormehe, kui noore inimese käest. Mis sinu unistus on? Kas Weekend Festival on sinu jaoks üks selliseid unistusi või sa pigem näed ennast rohkem just väiksemates underground kohtades mängimas, kui me räägime DJ ametist? Ametist ikka. Et jah, viikendile võiks saada küll kunagi. Et ma arvan, et kui ma siin juba olen mänginud ja midagi muud nagu väga ellukutsuks ei taha, siis ma arvan, et võib ette võtta küll selle muusika mängimise. Ütle, kes sinu iidolid on välismaised nimed, kes on võibolla, ütleme siis raadiotes äkki ka üldtuntumad, et kui sa väga nissi nimesid, sa võid ka nissi nimesid öelda, sest ma tean, et muusikamaailm on nii lai ja kirju, aga kes sinu iidolid on, kui üldse on? Quicks ja Dylan Francis. Okei, no ma pean tunnist, ma lihtsalt praegu noogutan asjatundjalt kaasa. Ma tean, mida sa mõtled, aga tegelikult ma neid nimesid ei tea. Mis stiili nad mängivad valgusta vana inimest nagu mina? Quicks on sõike vähe jõhkram vend. Kui me räägime, et ütleme, mis see EDM mitu lööki minutis, see on mingisugune 100-120, siis mis need mehed kütavad? 200 või? Quicks paeb 130 kuni 170. Aga passikäigud on päris korralikud, jah? See ongi point, see on passi muusika. Ja teine artist, Francis... Ma hakkasin teda kuulma Mumbahteni pärast, aga nüüd ta on nagu mainstreamiks ära lind, aga ta tundub ikka veel sükkane mitte ära tõusnud. Ma saan aru, et sa oled ka natukene selline noor, selline rebel, et sulle, kui sina ise oled selles maailmas, nii sees muusikamaailmas, siis sulle sellised mainstream DJ-id nagu väga ei istugi, vaid sa pigem just meeldivadki, kes on rohujuure, ma ei tea siis, kas võib öelda rohujuure tasandil? Jah, et sellised... Sõksid inimesed, kes nagu raadiotes väga ei mängita enamusest. Mul tuleb kohe sellena meelde üks võibolla vähemalt natukene mainstreami mees, aga kes on alati oma asja juurde jäänud, on Deadmau5, kuidagi selline tõeline rebel siia maani, kuigi mees on vist üle 40, aga mees siia maani rajub oma asja ja kuigi temalt võib mõnda hitti teada, siis DJ Sablion, kes sinu artistid on, kes kõrva paitavad, kui nii võiks öelda või lükkavad just trummikile ribadeks? Sa kus juures ütlesid väga hästi, et siuke mees nagu Deadmau5 on olnud minu jaoks üks siuke väga suur inspiratsioon ja kuna nagu sa mainisid ka Weekend Festivali ja
niimoodi mitte üldse sellega seoses, aga ma olen, nagu ma ütlesin, et ma nagu päris tööna teen lavatööd ja ma olen üks nendest meestest, kes tegelikult Weekend Festivali on nüüd Pärnus 2 aastat teinud ja teen ka 3. aastat, et mul on olnud kau kohtuda siukste meestega nagu Teed Maus ja Armin van Buuren, et selles suhtes on häid ja on halbu, aga muusikalis mõttes Teed Maus, Armin van Buuren, igalt ühelt on natuke midagi õppida. Et selle 10 aasta jooksul, mis ma seda asja olen teinud, olen ka stiilide mõttes, ma alustasin transiga, siis hakkasin mängima dubsteppi ja drum and bassi ja siis jõudsin hausini ja nüüd ma olen siuke sujuvalt paikseks enda hausi juurde, et see on see, mis on mulle õige, et kõik on nagu enam-vähem läbi käidud. Nigades väga põnev. Anname veel 1/2 minutit aega hääletamiseks. 1/2 minutit on veel aega hääletamiseks. Kes ei ole veel seda teinud, siis www.eum.ee/haaleta. Lõpetuseks küsimus. Ütle, kus kohas sina muusikat leiad, kuulad? On see YouTube, on see iTunes, on see mingid omad foorumid? Sest ma tean, et tegelikult seda muusikat on kõikjal, aga kus kohast just sina otsid või kuulad ja leiad? SoundCloud. Ja. Kas me võime pidada seda mingil määral nagu selliseks just DJ-de kogukonnaks ja muusikute kogukonnaks, kes sinna üles laevad? Jah, seal on kõik, kes alustavad, postitavad oma esimesed lood ja miksid sinna. Nii et tasub uudistada. Kuidas sul DJ Sable on? Kas ka SoundCloud või mingid muud variandid? On ka SoundCloud, aga tegelikult viimase 2 aasta nagu kõige parem koht, kus ma olen avastanud, et muusikat võib leida sellist, mida sa mitte kunagi raadiost ei kuule ja kus on väga lahedad remiksid, on tegelikult Spotify, mis on enamikel inimestel telefonis olemas. Et kui natuke sügavamale sukelduda sinna, siis te tegelikult leiate põhimõtteliselt kõike, mis mina täna siin mängisin ja rohkemgi veel ja umbes 10-20 erinevat remiksis nendest samadest asjadest. Nii et Spotify on väga hea muusika leidmiseks. Kõlab nagu plaan. Kuulge aga mehed, sellega on hääletus ka lõppenud. Ma loodan, et loetud hetkede jooksul tuleb minuni ka DJ Mattis Ai. No mehed, teil on ka täna loomulikult siin auhinnad välja pannud Pioneer DJ. Mis on teie jaoks selline kulla väärtusega asi, mida sina kõige rohkem, ütleme, tehnika poolest hindad? On see pult, on see mikser, on see kõrvaklapid? Mis on sinu jaoks selline, mis on sinu jaoks nagu püha kraal DJ jaoks? Mis peab olema nagu selline sinu isiklik ja raudmats, et siin innalandust ei tee? Kõrvaklapid peavad ka olema, sest kui on head kõrvaklapid, siis peale sükkest valjemalt mängimist kuuled teise asju ka hiljem. Ma saan täiesti aru, mida sa mõtled. Sablion, kuidas sul? Ma ütlen siuks hästi poliitiku vastuse, kõik peab olema okei, et teha okeid asja. Kui sul klapid on halvad, siis noh, sa ei kuule ja läheb midagi mööda. Kui sul on mikser halb, siis on jällegi omakord halb. Nii et ma arvan, et terve komplekt peaks olema hea. Olen täitsa päri ja ma olen enam kui veendunud, et ise küll mitte nüüd nii ekspert, aga ma tean, et Pioneer DJ on küll kaubamärke bränd, mis on igati tegija. Nii Eestis kui ka maailmas. Aga, Mattis Ai, ole hea. Ma loodan, et sa oled teada saanud, mis on rahva hääletuse tulemus. Ja muide, noormehed, me võiksime seista siia, Sablion, sa võiksid seista siia poole. Ja sina ole hea siia poole. Ja me teeme võitja teatavaks tegemise väga lihtsalt. Nagu öeldud, meil on kokku siis 4 häält, meil on 3 kohtunikku ja 4. kohtunikuks on rahvas. Mina saan kohe Mattis Ai poolt teada, kes on rahvahääletuse võitja ning Mattis otsustab selle põhjal, kes on siis rahvahääletuse võitja, liigub vastavalt selle finalisti poole. Siis ma pakun järgneval DJ-l teha oma otsus, kelle poole ta liigub ja kui juhtub, et seis jääb 2-2, siis otsustav hääl on korraldajal DJ Mattis Ail, nii et saame kohe teada, mis juhtuma hakkab. Aga Mattis, ole hea, tuleb olun siia poole. Kas sa sooviksid, et mina oleksin see, kes esindab rahvahäält või lähed ise ja otsustad kummale povole oi-oi kui nibin-nabin, üli nibin-nabin. Kellele oled siis sina oleksid nii hea ja sina esindaksid rahva häält? Kui sobib sulle? Rahvas arvab, et parem, see on kusjuures väga tasavägine. See on nagu protsendi osalus on 54% versus 46%. Ja rahvas on täna Sablioni poolt. Teeme aplausi DJ Sablionile! Mattis, ma arvan, sa võid minna ka sinna poole. Aga
mida on otsustanud tänase DJ Battle'i puhul DJ Leander Havi. Hea Leander, tee palun oma valik, kas sa lähed DJ Verku poole või DJ Sablione poole. Leander on teinud oma valiku. DJ Verku oli Leander Havi arvates parem mees täna finaalis. Mida aga arvab härra Marek Talivere? Saame kohe teada, kui tema teeb samuti oma valiku, seis on hetkel 1-1 ja Marek teeb valiku siia poole. No nii, kas Erki Sarapu? No nii. Kes saab olema võitja, kas jääb asi viiki või läheb siia poole? Ai, kui milline lükke praegu Erki Sarapu poolt. Seis on hetkel viigis ja nagu eelnevalt öeldud, et kui seiseb viiki, siis otsustab võitja korraldaja. Mattis, ma tean, et see ei ole üldse lihtne, ole hea. Aga Mattis, ma paluksin, et tule sina siia keskele. DJ, tulge teie Verku ja Sablion, tulge kõrvale. Teeme nagu boksi ringis, vaatasin iljuti oli ka üks korralik boksi lahing. Sa nüüd ise otsustad, kelle käes üles tõstad. Ja viiki vist ei tohi jääda, aga samas sina ju ise korraldad, sina tead. Aga sa võid näoga rahva pool olla, Mattis. Ma saan aru, et see on raske hetke, sa oled siin koha peal võibolla. Teeme veel kiire küsimuse ka. Kas DJ Sablion peaks võitma? Või DJ Verku? No nii, ma ei tea, Mattis, võibolla andis mingi taimu sulle, aga ega mina ka ei tea. Palume teha otsus nüüd 10 sekundi jooksul. Ma loodan, et te jäte ikkagi sõpradeks, kelle iganes sa valid. Või hakkab lendama pisaraid. Ja siin on ikkagi meeste mäng praegu hetkel vähemalt. Palume teha otsuse 5 sekundi jooksul. 5, 4, 3, 2, 1 ja... Kas meil antakse mingi 6 minutit? Ei anna niimoodi. Selles suhtes, et... ei, ma mõtlesin 6 minutit, et pannaks nad korra proovile. Või... Ei anna. Mul on väga raske öelda. Selles suhtes, kui ma nüüd ütlen päris ausalt, on ju, siis 51% ma annaksin Sablionile ja 49% Verkule. Aga samas, kui ma rahvast praegu kuulan, siis nagu rahvas on rohkem Verku poole pealt. Ma nüüd ei tea, kui paljud Verku sõbrad siin on, eks? Laseme siis neil otsustada. Aga teeme siis viimase hääletuse, et üritame selle hästi ausalt teha. Ma eeldan siis, et kõik rahvas nüüd karjub nii kõvasti kui saab. Et mõelge ausalt, et kumb teile rohkem meeldis. Et ärge hinnake seda selle järgi, kes on kelle sõber. Hinnake selle järgi, kumb, miks oleks see, kumba te tahaksite klubis rohkem kuulata. Ma annan selle mikri sulle, sa saad rahva üles järgutada ja siis rahvas otsustab lõpu ära. Selge, sa oled ikka tõeline diplomaat. Aga, kallid külalised ja head noored, kui teie arvate, et parima mixtape ja parima mixi tegi ikkagi DJ Sablion, siis palun tehke häält nüüd! Kui te aga arvate, et aasta 2017 Estonian Underground Music DJ Battle'i peaks võitma DJ Verku, siis tehke palun häält nüüd! No nii, no ega ma ei saa siin lõpuni venitada. Mattis, sina ütled, mida rahvas otsustas. See oli väga raske, aga ole hea, Mattis. Mu sisemine tunne ütleb, et sellel aastal on seda kohta Sablion väärt. Teeme aplausi DJ Sablionile! Ma pean tunnistama, et kui DJ Verku puhul on nagu 3D või selles mõttes surround system, siis DJ Sablioni puhul oli võibolla madalamaid bassi hääle rohkem. Aga DJ Verku puhul oli ka naisfänne väga palju. Teeme veel kord aplausi meie finalistidele, DJ Verku, DJ Sablion ja loomulikult mehed. Teile on ka tulemas mitmed auhinnad, aga kindlasti kallis DJ... Meie kolmas finalist, ole hea, DJ CMT, palume ka sind samuti pildile. Mattis, ma arvan, et... Aga, et auhinnad loomulikult saadakse loetud hetkede pärast kätte, siis
noormehed, me paluksime teid ka sinnapoole veel pildile ja loomulikult meie külalisjuri liikmed. Teeme sooja aplausi veel kord DJ Leander Havi, DJ Marek Talivere, DJ Erki Sarapuu. Aitäh teile noormehed, härrasmehed! Ja nüüd hakkab siin lava peal toimuma midagi väga müstilist, nimelt selleks on montaaži muutus. Mis tähendab seda, et siin see sama DJ pult on juba loetud hetkede jooksul siit kadumas kuhugi mujale. Kuhu ta täpselt kaob, saame teada, sest Tenno võtab asja üle. Meie aga teeme kiir interviu ja lähme küdastame meie küberturve töötuba ja juba 5 minuti pärast siin samas laval on toimumas ka esimese päeva auhinnatseremoonia ja auhindamine. Nimelt me teeme teatavaks puhastusteeninduse noorte meistrite esikolmiku, aetnike esikolmiku, raamatupidajad ja sekretaride parimad võistlejad. Kes nad on? Saate kohe teada. Aga nüüd. Meie lähme hääles ja pildis ja ma arvan, et me võime ka Tenno mõnusasti siin natukene valgust maha võtta, sest me lähme pildis ja valguses küberturve töötuppa. Aga ole hea, Tenno, ootame sind lavale toimetama. Ettevalmistusi, siis meil on veel täna see päeva viimane interviu plaanis ja meil on tänase päeva viimane intervju plaanis ja minul on hea meel rääkida Triinuga, kes on meil külla tulnud kus kohast? Kehtna kutsehariduskeskusest. Kehtna kutsehariduskeskus ja me oleme töötoas, mille nimi on Küberturve.
Kui mina nüüd üritan meenutada, siis sellist töötuba ei ole noorel meistril küll eelnevad aastad olnud. Kas ma mäletan õigesti? See on täiesti õige, eelmistel aastal ei ole sellist töötuba olnud. Miks selline töötuba on tulnud ja kas see on mõiste, mis peaks tegelikult muutuma meil juba igapäevaseks sõnakasutuseks noorte seas ja teiste seas või? Ja see küberturve peaks muutuma noortel igapäevaseks, et siin töötas oli ka tegime küberhügieeni testi, millega oli siis võimalik näha, mis on siis noorte see kübertase. Et kuna meil on aega piiratud, siis seina peal on üks informatsioon, mis ta oleks täna vaja ettekanda ja miks on Kehtna kutsehariduskeskus seotud küberturvalisuga, on täpselt see sama asi, et Euroopan Cyber Security Challenge võistlus. Eelmisel aastal tegi seda Kehtna kutsehariduskeskus üksinda koostöös Eesti NATO ühinguga HITSAga. Sellel aastal võttis rollid üle Tallinna Tehnika Ülikool, aga meie oleme koostööpartnerid ja siis on tänasest alates on võimalik õpilastel registreerida võistluseks ja siis kohe vaatame 27. mai kuni 4. juuni toimub internetipõhine eelvoor ja 9. juulil toimub siis finaal IT College'is. Et on kaks vanusrühma, noored 14-19 ja 20-25 vanusrühma. Ja Euroopan Cyber Security Challenge on siukene võistlus, kus osalevad kõik Euroopa riigid. Eelmine aasta oli 10, sellel aasta on juba 15 riiki. Ja iga riik peab panema välja endale 10 liikmelise meeskonna, mis siis koosneb 5 noorest või maksimum 5 seeniorist. Ja nad lahendavad erinevaid ülesanded, et eelmine aasta oli see lõppvõistlus Saksamaal, sellel aastal on Hispaanias Malagas. 5 päeva on koha peal ja 1 päev on siis võistlus. Ütlen, ma saan aru, et see võistlus on ikkagi juba IT-taustaga inimestele või mis taust peaks olema noorel, et ta sellest võistluseks saaks osa saada ja kus kohast ta saab rohkem informatsiooni? Sellest võistlusest võivad osa saada ka need, kellel ei ole IT-tausta, aga selles mõttes tal on huvi selle asja vastu. Et ma ei oska täpselt ütleda, mis eelvoor endas kujutab lõppvõistlusel on küll, et ta peab juba oskama natuke Linuxit, erinevaid käske, peab oskama selliseid ülesandeid, aga see, mis on päris lõppvõistlus Malagas, siis seal on igasuguseid ülesandeid, on ülesanded alustades IoT-st, no Internet of Things, on seal ülesanded, mis on see, et sa pead lihtsalt arvama ära mingisugus parooli, on erinevad ülesanded, kus on vaja väga erinevate oskustega inimesi. Et registreerimisel on ka küsitakse erinevaid oskusi veel juurde. Et eelmine aasta meil oligi natuke oskustest puudu. Me jäime reaalselt 10 riigi seas siis 7. Et me teame ka, mis see põhjus oli, et sellel aastal tahaks parandada, kuna on 15 riigi, siis ei tahaks halvemad olla. Ütle, Triin, kus kohast selle võistluse kohta rohkem infot saab? On see online registreerimisega, on see peaks reaalselt Kehtnasse sõitma? Kuidas see välja näeb? Registreerimine on onlineis, et see informatsioon, kes täna siin kübertesti läbi tegid, esitsid oma e-maili, neldele saadame selle e-maili peale, aga põhimõtteliselt see informatsioon tuleb üles, kui on ametlikult kodulehu ja võime avalikustada. Nii et tasub ennast siin registreerimas käia siin samas e-maili anda ja siis juba olete infoga kursis. Jah, et me saadame e-mailile selle info, mis tuleb ja loodame, et võibolla homme saame anda ka ametliku veebilehe aadressi. No, selge, no ma saan aru ikkagi cyber security, siin on ikkagi kõik top secret, enne et üldse võistlusele saada, sa pead teadma, et see võistlus toimub ja loomulikult, et sinna saada, sa pead ka leidma õiged aadressid üles. No kõlab täiesti loogiliselt. Aga hea Triin, ma loodetavasti saame sinuga võibolla homme veidi pikemalt rääkida, igatahes see on tõesti teema, millest vaheta vahel võiks öelda, et tegelikult noored teavad isegi rohkem kui vanemad inimesed, sest kuidagi nad jagavad matsu ülihästi internetis. On küll tõesti, et noored on juba nii-öelda noores peale juba internetiga kokku puutunud, nendel on mobiiltelefonid, nutitelefonid, nendel on tahvelarvutid, kõik sellised asjad, nad tegelevad robootikaga, et vanematel inimestel ongi see raskem. Ja milles on nagu kõige suurem probleem, kuna mina olen ka õpetaja, et see sama, et noor teab rohkem kui lapsevanem ja see ongi see, et kui meie eeldame, et võibolla lapsevanem võiks seda noort õpetada kodus neid samad reegleid täitma, siis sa jäädki seda ootama, kuna lapsevanem lihtsalt ei tea neid.
aga ma arvan, et siis ongi nii, et see on ju vana klassika, et kui sa õpetad, siis õpid ise ka paremini, et noored ja lapsed saavadki kodus vanemaid õpetada ja jääb ka endal paremini meelde. Kuule aga aitäh sulle, Triin, kõik, kes meie häält praegu kuulsid Delfi onlainis, siis kindlasti tulge läbi täna või ka homme siit samast Tallinnast, näituste messi keskusest ja meie B-hallis küberturve on see töötuba, mis toimetab siin ja Triin ning Kehtna kutsaridus keskus on täiesti siin külla tulnud. Aga nüüd vaatame kella ja peame tõdema seda, et esimene päev hakkab jõudma enda kulminatsioonini. Ehk juba minuti pärast on laval toimumas auhindamine ning saame üle anda neljas erinevas kategoorias parimad võistlejad. Väikene paus veel ja ühe minuti pärast kohtume. Natukene veel kannatust, Tenno, kui sa kuuled mind, siis laseme siia mõnusat muusikat või Krister, laseme sellist mõnusat muusikat ja oleme minuti pärast alustamas meie auhinnad seremooniaga veel viimased detailid lifi mära, aga lugupeetud võistlejad, veel ei ole õnnekannet mõtet teha, aga lugupeetud võistlejad, ma teil paluksin küll siia poole juba lähemale valmis tulla, kes teavad, et läheb varsti auhindamiseks, sest kui sa kuuled enda nime, siis läheb üle palju aega, kui sa lavale jõuad. Nii et hea võistleja, kes oled puhastusteeninduses, aednike, raamatupidajate ja sekretareide võistlusvoorus osa võtnud, siis paluksime teil kõigil koguneda siia poole juba valmis, et meie auhinnad seremoonia läheks mõnusas tempos. Nii et minuti pärast oleme alustamas, natukene veel kannatust, aga kõik osalejad, kes teavad, et nad võistasid selles Noormeister 2017, siis kindlasti palume siin läheduses valmis olla. Nüüd veel natukene Krister muusikat, üks minut ja siis oleme alustamas. Tundub, et kõik pisi ettevalmistused on valmis saanud. Kes meiega on praegu liitumas Delfi onlaini vahendusel, siis Noormeister 2017. Ma panen selle natuke siia poole. Noormeister 2017 on jõudmas esimese päeva kulminatsioonini, kui meil on hea meel kohe teatavaks teha nelja erineva võistusala esikolmikud. Aga selleks, et esimest päevaga pidulikult kokku võtta, siis ma paluksin siia väikesteks tänusõnadeks, sest olgem ausad, selleks, et üldse noormeister saaks toimida, on need asjaosalisi ja tegijaid väga palju, alustades koostööpartneritest, lõpetades võistlajate ja koolidega ja selleks, et neid ka hästi ja pidulikult tänada, ma paluksin siia sihtasutusin Noove Haridusagentuuri juhataja, tänusõnadeks Tanel Opi. Teeme Tanelil ühe sooja aplausi. Ole hea, Tanel! Nii, tere ilist peale lõunad kõigile. Mul on nii hea meel, et nii palju tublisid inimesi on siis
selle pisikese tseremoonia nii täna vastu pidanud, sest mis seal salata, päev on olnud kindlasti kõigile pingeline. Et käisin ise päris mitu ringi kõigi võistlusalade vahel ja hästi rõõm on näha, kui palju on tublisid võistlejaid, kui palju juhendajad pingutavad, et koolidest on tulnud nii palju kaaselajaid ja väga uhke oli vaadata seda, et on tulnud ka palju õpilasi väljaspoolt vaatama seda, et selles mõttes mul on hea meel meie ja kutsehariduse ja kolleegid üle, kes on aidanud seda korraldada, et selles mõttes on juba esimene päev asja ette läinud, et siit poolt kõigile suur aitäh. Tahaksin aitäh öelda siis veel ka kõigile, lisaks siis juhendajatele, võistlejatele, koolide esindajatele, siis kindlasti toetajatele, koostööpartneritele ja eriti sponsoritele, suusponsoritele, et ilma teieta ei oleks see asi kindlasti siin ei täna ega homme võimalikuks saanud. Et homme jätkame jälle, et homme on siis see koht, kus need võistlusalad, kus veel jäänud on võistlusülesandeid teha, tuleb ennast kokku võtta ja see viimane pingutus teha, et kui täna jäi midagi natukene hingele, siis tuleb see unustada ja homme värske energiaga edasi minna. Ja ma usun, et juhendajad veel annavad üksed head sõnad kõigile kaasa, kui vaja. Aga hetkel minu poolt tänud kõigile, suur lootus ootus, et homme sama suures vähemalt kui täna hommikul esindatuses jätkame, et mitte rohkem. Ja siis edu kõigile ja veel kord aitäh. Aitäh Tanel Oppile, siis tasutus Innove haridusagentuuri juhatajale. Siin kohal vaatan ka natukene meie DJ-le otsa. Ma loodan, et sul on vaim valmis ka auhinnad seremooniaks mõnusate lugudega. Nii et juba loetud hetkede pärast oleme alustamas, nii et Tenno, kui iganes sa kuuled mind, siis ma tean, et sul on ka spetsiaalne folder ja kaust selle jaoks olemas. Aga vaadake, ka auhinnad seremoonia on samamoodi siukene kindel süsteem ja siin on omad protseduurid ja nii edasi. Ja selleks, et see kõik toimiks õlitatult, siis me teeme ka lühikese sissejuhatuse, kuidas me tänast auhinnad seremooniat läbi viime. Aga mul on hea meel kutsuda siia lavale kaks meeldivat taami, kes loomulikult on heade koostööpartneritena ja ka suursponsorina täiesti esindatud meie auhinnad seremoonial. Teeme sooja aplaasi Tallink Hotelsi Director of Operations tegijale Krista Tuulik. Aplaus Kristale! Ja ühtlasi ka nagu näha, on juba kenasti koha sisse võtnud ka teaduskeskuse klienditeeninduse juht Rita Anette Kohava. Teeme samuti aplausi. Muide, kallid daamid, ma isegi paluksin teid siia poole kohe valmis, sest teil hakatakse kohe andma siin diplomeid kätte. Ja lugupeetud võistlejad, kui te kuulete enda nime, siis loomulikult tulge mõnusa muusika saatel siit üles ja kui te hakkate enda auhinda kätte saama, ma teen kohe näidise ka, ma tean, et kolmandad kohad annab Rita kenast üle. Ehk siis, kui sa kuuled enda nime, oled kolmandale kohale saavutanud, tuled siia ja samal ajal, kui sa saad ka diplomi, ja võid ühe diplomi sealt näidise võtta, võtame sealt üks kõik, millise näidis diplomi, väga hea, näiteks diplomi, ja sa võid tulla Rita siia poole, ja tule mulle lähemale, mina olen auhinna saaja, surun kätt, vaatan sinna, ja tšiki-priki, saan diplomi kätte, ning tänan, ja loomulikult saab ka medalikaela, ning liigub siit kenasti edasi ja loomulikult liigu kohe kenasti edasi just siia poole ja lõpus tehakse kogu esikolmikust ka pilti. Need asjad väga lihtne, lugupeetud võistleja, kui sa kuuled enda nime, tuled lavale, surud kätt, vaatad otsa, vaatad sinna poole, tsik-tsik, aitäh, liigud siit edasi, lähed siit trepist maha ja seal juba võtavad sind head inimesed vastu. Nii lihtne ongi, no põhimõtteliselt nagu võistlus. Aga võistlus oli loomulikult palju pingelisem ja ma tean, et teil on päev olnud väga pikk, nii et hakkame aga julgelt minema. Meie esimeseks kategooriaks, mida tahame täna autasustada ja kokku neid kahe päeva peale on meil 31, täna me teeme teatavaks neli auhinna kategooriat. Kõigepealt teeme teatavaks puhastusteenindajate noormeister 2017 esimesed kolm kohta ja tervitame sooja aplausi saatel siia lavale. Kolmanda koha võitja, kes tuleb
Pärnumaa Kutsehariduskeskusest ja kelleks on Pirje Pesor. Aplaus Pirjele! Suurepärane, teie ees on puhastusteenindaja, kategooria kolmanda koha võitja Pirje Pesor Pärnumaa Kutsehariduskeskusest. Aitäh sulle, Pirje, ning loomulikult ole hea jääga sinnapoole ootama, sest kohe teeme ka pilti seal esikolmikus. Teise koha saavutas samuti Pärnumaa Kutsehariduskeskusest. Tervitame aplausi saate lavale, Laura! Vabandust, mul oli kirjas jaa Pärnumaa, ai. Naised praegu läksid nii pöördesse. Ma väga vabandan, mul oli lihtsalt kirjas siin teistmoodi. Järvamaa Kutsehariduskeskusest, Laura Ots, aplaus Laurale! Just one look at you and I know it's gonna be a lovely day. Ja esikoht puhastusteenindaja kategoorias läheb keskusesse ja Helen Tullusele! Aplaus Helenile! When the day that lies ahead of me seems impossible to fail. Super töö! Tege ees veel kord esikolmik, nagu näha ka nimed kenast ekraanil. Kolmas koht Pirje Pesor, teine koht Laura Ots ja võitja puhastusteenide kategoorias Helen Tullus. Aplaus veel kord Helenile! Ja loomulikult lugupeetud esikolmik, teistema tehakse kenasti ka pilti. Meie aga liigume edasi rahulikus tempos, et ka fotograafid jõuvad kenasti tagasi, sest nagu näha fotograafe, mida on siin nii palju. Kas te olete muidu valmis? Tunnen hea. Ega käsi pole päeva peal ära väsinud, ikkagi objektiivi hoidmine. Ma näen, et mul oli kaameranaine kanala, kes tõesti ka terve päev edas kilosid järel. Ja õnneks on ka tervishoiu töötuba, kus saab mõnusat massaasi. Aga me liigume edasi. Mitmed võistlused on noormeistrille toimuvas ka meeskondlikult ja üks nendest on järgmine, mida tahame teile ka tutvustada. Aetike võistlusel on hea meel teatavaks teha esikolmik. Ja esikolmik ootamegi teid siia ette. Kolmas koht, noormeister 2017 aetike võistlusel kuulub Räpina aianduskoolile ja Jeegor Teievile ja Paula Lengile. Aplaus! Et sellise mõnusa muusika saatel võiks natukene ka põlve nõtkemaks lasta, siis jumal eest tehke seda. Aga kallid kolmanda kohamanikud, palume mitte kaugele siis minna, kohe tehakse teist ka esikolmiku pilt. Tervitame siia lavale ka teise koha võitjad, kes tulevad Luua metsanduskoolist ja nendeks on Serena Persin ja Anna-Liisa Urb. Teeme sooja aplausi! Noored, meistrid ja võitjad tulevad meil lavale Räpina aianduskoolist Heli Poikalainen ja Retta Poolak. Teeme aplausi! Kun teiste tuules, muud ei näe, ei kuule. Lootusetult aeg kaab käest. Juba mitmes õhtu, veel ei tea, mis juhtub. Kui kahtlaselt kõik vaikseks jääb. Nii keskööel, siin kohtan jälle.
juhuslikult ja viistamine on täies hoos. Veel kord teie esikolmik aetike võistlusel Noormeister 2017. Aga meie liigume edasi järgmise kategooriaga. Ja selleks kategooriaks on raamatu pidajad. Ma teen ka siin endal kohe kiire korrektuurid. Ja enne kui on lavale oodata ka juba järgmiseid veetavaid daame, siis kõigepealt auhindame raamatupidajaid. Kolmas koht aastal 2017 läheb Tallinna majanduskooli ja seal selle õpilasele Kaisa Piharile. Aplaus Kaisale! Jaa, kallid raamatupidajad, ma soovitan kohe täitsa siin lähemal olla, sest sa kunagi ei tea, millel võite nime välja öeldakse. Meiega süsteemis, nii kaugele kui silm vaid näe, sel unistuste retkel vedame vaid. Teine koht, raamatupidajate võistlusel Noorel Meistril 2017 läheb Tartu Kutsetõrjuskeskusesse ja Kati Rüüturmele! Näen alles, vara on veel ärgata. Taas haarad käest ja ütled mulle, tuled kustuta. Siiras veel on näha ilusaid ja siirad emotsioone. Ja kui Tauka rompe tuleb, siis me võime küsida, kas te võiks ka sellest loost remiksi teha, et tähti täis on õhku või tähti täis on päev. Sest tähti on meil palju siin ja kõige sõnavamalt sõnab meie tähtraamatupidajate võistlusel, kes tuleb meile külla siia. Ida-Virumaa Kutsehariduskeskusest Aleksandra Kanetikova. Õnnitlused! Nagu näha, siis ka, oi, ära, tule ka teisele poole ka, sest nii annan fotograafidoose. Ja, ma saan aru, et siin on õpetajad ka nii pöördes. Emotsioonid on täitsa laes, aga kindlasti ootame teid ka gruppipildile, juba esikolmiku juures. Aga nüüd, võtame teno natukene tempo maha. Ja mina arvasin veel, et raamatu pidada on hästi rahulikult. Aga ei, võta näpust. See on väga vesisügav põhi. Tenno, ole hea, võtame natukene muusikat vaiksemaks. Liigume edasi meie järgmise kategooriaga. Aga enne, kui me saame seda teha, siis mul on hea meel lasta puhkusele. Üks veetlev daam siit lavalt, aitäh, ahaa, teaduskeskusele ja loomulikult Rita Anette Kohavale. Teeme siin kohal sooja aplausi. Aitäh sulle ja loomulikult suured tänud ahaa teaduskeskusele. Pannes välja põnevaid auhindu noorte leem, kus alati on põnevat avastamist. Aga meie viimaseks võistluskategooriaks on sekretärid ja seal on lausa neli erinevat kategooriat, mille alusel või mille kategooriates me teeme teatavaks ainult võitjad. Üks nendest neljast kategooriast on ka meeskondlik, kohe saame teada, kes nad on. Aga selleks, et neid ka pidulikult üle anda, siis ma poluksin lavale Eesti juhiabi ühingu esindajad. Teeme sooja aplausi Sirje Orvetile ja Janne Kerdole. Sooja aplaus daamidele! I'm free cause I feel the war. Nüüd te saate siin kohe mõnusast üle anda auhindu. Aga nüüd saame teada, kes siis on need õnnelikud võitjad. Kõigepealt anname võitja nime teada dokumendi halduse võistlusel ja loomulikult me räägime just sekretäridest. Nagu öeldud, neli erinevat kategooriat sekretäri võistlusel oli. Ja me teeme teatavaks ainult võitjad igas kategoorias. Esimene koht dokumendi halduses läheb Tallinna majanduskooli ja Liisi Komp. Aplaus Liisile! It'll be a blast, oh I'm sure. Ja
loomulikult kallis Liisi, ära siis kaugele mine siit kõrvalt pildistamissektsioonist. Ma arvan, et kõikide võitjatega oleks koos pilti lahe teha. Järgmine kategooria sekretäridel on üllatus-üllatus, sekretäri töö. Sekretäri töö kategooria võitjaks osutus sellel aastal 2017 noorel meistril Olustune teenindus- ja maamajanduskoolist Maarja Liis Juus. Aplaus Maarja Liisile! Enne kui teen teatavaks ka järgmise võitja nime, siis tuletan meelde, et kõik auhinnalised kohad. Ärge kindlasti ära minge siit tühjade kätega, sest auhinnad saate samuti veel täna kätte. Nii et kindlasti, kui auhinnad seremooni on siin lõppenud, ei tasu kohe kiirelt ära joosta, vaid jääda siia lava, lähistele ning ka auhinnad saab kenasti kaasa, mille loomulikult välja pannud head koostööpartnerid, suursponsorid ja nii edasi. Aga kolmas kategooria sekretäride võistlusel siin samas noorel meistril 2017. Kategooriaks on keelekasutus ning korralikult võõrkeelde testid ja kõik asjad, mis seal juhtusid, ei jõudnud kõige ennast täna kurssi viia, aga ma tean, et see oli korralik väljakutse. Seal läheb võitja, tuleb ja saab auhinna endale. Tervitame te siia Tallinna majanduskoolist Regina Tšarenko. Aplaus Reginale! Sekretäridel toimus ka üks võistkondlik võistlus ja ma ei tea, kas nemad hakkavadki nüüd kolmekesi koos toimetama edaspidiselt, seda näitab aeg. Üks on aga kindel, et selles võistluses, milleks oli avalik esinemine, võistkondlik võit läks Tallinna majanduskooli koosseisus Liisi Komp, Regina Tšarenko ja Raili Tiits. Teeme aplausi! Ja nagu ütleb Markuse täna, seal kus on, sinna tuleb juurde. Teie ees veel korra sekretäride võistluse avaliku esinemise võistkondlik esikolmik Liisi Komp, Regina Tšarenko ja Raili Tiits. Kõik loomulikult Tallinna majanduskoolist. Aga siin kohal teeksime ka suure kummarduse ja tänaksime loomulikult Tallink Hotels. Hotelsite eesotsas Director of Operationsi juhti Krista Tulikut. Aitäh sulle, Krista! Aitäh loomulikult ka Eesti juhi abiühingu esindajatele Sirjele ja Jannele. Suured tänud teile, daamid! Ja loomulikult lugupeetud võistlejad! Ja ka kallid pealtvaatajad, kohe räägin ka teiega, kes meid Delfi Online'is jälgimas on. Nimelt kõik võitjad kindlasti tasub läbi käia ka teie enda võistlusalalt, sellepärast, et sealt on võimalik auhinnad kätte saada ja informatsiooni on päris palju. Ka mul on vahel niimoodi, et ajab seda tossu välja. Nii et lugupeetud võitjad, te saate enda auhinnad kätte just võistlusaladelt. Nii et uudistage ja käige sealt läbi enne, kui lähete koduteele. Aga kallid pealtvaatajad, aeg on läinud märkamatult ning kella 10 ongi saanud õhtul kell 6. Aga homme me oleme juba siin samas tagasi Eesti näituste messi keskuses, kui on selgumas järgmised võitjad, noormeister 2017. Homme me teeme teatavaks juba 27 järgnevat võitjat ja esikolmikut. Kes nad on, seda me saame teada juba vähem kui 24 tunni pärast. Homme on uus võistluspäev, homme on taaskord uksed avatud, seda juba kella 10 saati. Tulgu uudistama, töötoad on siis juba taaskord täie soos, lisaks sellele saate kaasalada enda sõpradele ja loomulikult, mis kõige lahedam, see kõik on siin täiesti tasuta, piisab ainult kohale tulla ning küsida, uudistada ja käsi külge panna.
Noormeister 2017, sellega on esimese päeva kenasti lõpetamas. Tänab kõiki vaatajaid nii online vahendusel kui ka kes siin laivis on veel meiega. Siis edukat ja julget peale hakkamist ka teiseks päevaks. Homme kell 10 näeme, nagu ütleb kuulus mees, Chuchu Frey, nägudeni! To speak to me, I freeze immediately, 'cause what she says sounds so unreal.